Thingkai. Oh, henung. Nahat na lom lom e, henung kipa me. Gilou ho mo chi nan put pi chu. Sei le chun hung kila tho ta ding a. Pathen in phattheina boh hen damsel in. Taona ngaicha, hijat ding tan. Chulanga hi khoilou khat na kijam kit in. Hiche hi taona hall sa ho ahi in. Hichan ana bol doh tauvin. Ai lheh jing in. Cha kijam hi. Gimnei lheh jing in. A stand a na ja ding ham. Pal pal le. Thank you. Thank you. Ipi nei ham, ka sa ta tun. Border. Border. Ipi nei ham, ka sa ta tun. Dam chan hung ka sa ta. Ipi thagau bu nei ham. Border, border, border. Jisu min border. Hallelujah. In the name of Jesus. Na design hun an so, bang bang e na bol jel. Oh, kihou di o. Kihou di. Bol na na tun. Bol na na. Bol na. Bol non le, bol non le, bol kit. Khai le, khai le, khai le, hung lut kit, hung lut kit, Jesu min in. Na kithol dan sen bol kit, kan. Ikihou, ikihou diu hi. Ikihou diu, bol. Hung lut kit. Bol, bol, bol. Na kithol dan sen bol kit. Jesu min in na kithol dan sen bol. Bol kit, na kithol dan. Hung lut kit, hung lut kit. Bol sa non, bol sa non. Akuma kuma. Shillong am na. Nang abang e. Abang e. Au. Ama lo han jo ta na. Hua ding le o. Ama jo han jo ta na. Ama iti a kipan e ka. Kum bang ta ta. Sei. Hoiya kipan e. Shillong a mo. Bang bol e Shillong a. Shillong kipan mo se, se ta. Gulpin ta ra tho. Kamai ji chu na. Bangjat na sim e. Thei no. Shillong a lekha sim a um. Ale. Cha um mai mo. Sim pu te ko ma na pui. Hospital a na pui. Na jan na na di lo le. Tu na ma. Pathen a bel ding in, a kigel, a pen pha ngai. Ama cross ang phat na bu diu le. A bel ding, a sudam ding a na gel ding, tam phat na ni, phat na ni. Aman, hai lo le, thempui ji pen doi choi le. Doi choi pen ama suboi te to ama party khat. Nau ni nau. Na ma ko na na ba kat kit le. Hai thei lo de, kisi na ta ta na ni ngai. Ni gol pi ba so so a se ha lo no. La la se ta la. Satan nasep ngai ve. Aman, umna jong ngai poimo thei non lou. Counseling a lut ngai. Jesu min in tho ta. Ala amin bang e, amin. Medina. Medina. Oh, Medina. Medina. Tho ta tho. Bang bol la ha. Ei. Nei mu ma. Tho keu, tho keu, tho keu. Mi tampi to a nang lai pa. Are. Ha? Sorry. Na mut lam na thei lou mo. Lamdang sa mo. Ano, mi tampi to a. Ka boi e. Nge, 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 ka boi pe vai. Sagi lang an. Kum sagi lang an, an su boi pa na he. Na sia bal ta. Chomkhat nan pui jong ngai. Ya, counseling book men na men tu ko mo. Pathen chu kikhen thei, ji kineo, cha kineo, sa pha pha thei, ma ya thei pha pha. Cha bia. nalai, dam nalai. Chai o. Chai o, um nalai, sa na, sa sei ni. Na ka mai. Pha am boi, pe ve kama. Na kim ta ve ta. Na ma pui la. Damlou lei ti, kipe gam bol pi ni na. Dam masat mai. Mihing gam a ipi sei le jou pon tin. Mihing gam a ipi gel jong le jou pon tin. Pakai nang toh pankhom lou le khat jong ajou lou. Sita sama le ama kinel hi te. Suicide hi, ama suicide na na gam thu. Tuni na thutep ka vangphat in na gam hung tong na gam a ka chim khom. Na o ja sa na khut theng a dop a. Aji acha chunga insunga vai a hom a. Na min a Pathen a dop thei ding na gam a. Kham thei ama nopsahna ding mai mai a. Jesu min in ka na o ja sa. Um mo to mo hin hal na. Angel dong na ki da a, ki cha na. Ka cha to ka pha, ka cha lo ka nu ka pa di ka ti ka gau. Ka na na the. Jesu min. Insung mite nang kinai tia na ngailut ko. Ngailut ko na ta te ka dam bang na. Dam pha ba. Jesu min kan kau. Ha? Na hoi sial chu lai pi lungchang le. Hoi sia chu na lungchim nasatah a. Down kin chu na kingai. Na hoi lai na thu la ti. So, ko la. Damna pi thei nam bou nahi. Chen na chom chom na koma na te ko. Lungthim chihna pi ko. Ana mang chen lou va, ama na kibeng chen lou va. Hiche natna chunga chu ngaidam in damna hin pe. Tahsa kibah mo, na thei mo ana sem. Tahsa natna bong hi doctor lou le, poimo na, natna hi pan, natna pan lou le pan na ve. Doctor lou le, ni a don teo jong ama jong amanchah. Na manchah pia damna nan sopi le na khut thenga kan hangpi ve. Iam tia chunga thil lou mu doi na kau Satan, asim na abesi, asuna, tahsa lhagao a hahsatna dinga, chilungchang ho in suna a, atha jong in suna sambu, Satan natohna chunga pai tunin kan na je Jesu minin kan ve. Jesu thisan in kan siam lu. Ina na lungmon na hatna damna tha hin pin na. Tahsa le lhagao a kigo tup ding le, na lenggam a, chasanga panla ding le, nang toh kinaina dinga. Ijakai dam theina le, man tam ho nanga, hina na hetsah nom a, na ngailut ko, na hetsah nom a, atahsan, abang tah le, kia le, damna na pi di, na Jesu min in kan tao ni. Amen. Class 8 a pass kuma, nang class 10 a. Uric acid chu val be, uric acid ahi ti chu doctor. Chu chu kijan jan na bo. Kati, kati. Hilai a. Hilai kiam ti kati nga hi kan sei nom la. Ka tao tao hi. Jang si a ka pet ko ma. Tua chu e nu le. Ta ne. Thi ni nga ei tao. Ase sanga le chu ta tha jo. Chu dam mo sunga he don. A don. Ke don di a chan thei ti lo. Don thei ta lo. Min ka pa in ka sei ngai a khut cha sa. A e pa ko ma. A koi lut na thei lou dingin nei kithopin kiti. Koi mang ta, ama mang ta. Jinei ta. Aba sa pang na, ni pa pang sa noi a. Noi a sa. Kum 20 la ko di lai ko. Pathen in, ti bu kikim se la. Hoi a, hoi se, lui ti chan ani e. A deu lou di a ti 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 ta. Koi ta koi ka ti ta koi. An na mo thali na. Oi, ka ka pa de, ka ka na, ti lo nang kom. Ai ta masanga hung kisim tha vai ge. Adammo sunga, adammo sunga, doctor a ko ya ke lai. Ka ton. Aji chu ka pa ka ngan. Ei langa tam na. Ka dam lo. Cha mo jong Pakai phatsah hi. Acid sang. Pakai o ka ja ni. Acid sang val na. Uric acid chu tam val in do. Ka te ka chu dal ko kan na. Ko ngai te ka thong ki chai na. Damdoi jong ani ani. Kham jiam. Sa thei lo ta chu na. Tam hi lo, na hi na sei tang sa hi lo, hi ta hi chu. Tam hi chu. A thau bu ni a bu ni ti chu. Ti bu ni a loi se la pa ti hi lo la pa ti lo. Ama class 10 pass nang na hung a, nang ko ba bo. I kipa hon a, i ka hon a, tua hi kei na nung a ka hi pa. Okay. Kanbi bachanbi Baipa Ishwar, han han na nang inaosi chatba ngamtaba, phamba ngamtabi. Oiresu nangna phahallaga ngasi chatba yare, chaba yare, ngangba yare, ei yam haraoe. Kokdagi khongphang Jesu gi ta tung chare, hallelujah. Touch in the name of Jesus. Jesu gi min. Kokdagi khongphang Jesu gi ta tung chare. Aphaba oibiyo, kanbiyo, chanbiyo, bolbiyo haidana. Nazareth Jesu gi min ta prarthana toupire. Amen. Okay, God bless you. Next. Nini Rose pa in pe, Baba yam. Baba, Rose pa in choi. Kahe lo chila lo. Na tia, han na tangton na na la le. Na kibol na. Na tahsa jong mangthai le. Na lhagao jong mangthai le. Imacha kahi poi ti kihet na. Pathen pang lou a ima kahi poi. Pakai Pathen na min thang ka nao, Pathen na min thang. Jesu min in ka nao. Hallelujah. Jesu thisan in. Amen. Na khut na lha ni na sut na mil a thilbol thei na. Ijakai na thu, thu ding na thangvah pan. Hatchungnung Pakai Jesu min in kan tao. Amen. Ka nao hai, kan mi song jang ke ta. Next. Nang toh Pathen kikah a mi mai na vet lou ding. Mi a na kipah le na pha se ding. Kam kip lou ding. Pathen a na kingai. Pathen a kipe. Tao thei na. Satan na kipe. Achunga noma. Atahsa na ngaichat kan vang. Nanga dinga kile lou ni dam. Pakai. Sum. Hata ta lo chuma na. Na kisil ta na ta na ha te. Na ta ta mi lo. Sing ko ma ho. Ta na ki ma ha ko te te mi ka kai se ha ha. Ta na ki ma he ta. Na le. Pathen bia sa ka gao ni ki na. Nan khan to sa. Lo le ta, doctor lo le. Na Pathen na te ho. Ama kipat to sei talou a. Atou mana lupna in ko mana ma. Hiche pon le kem kibahna pi ho, ipi tia tunia mangcha thei talou, adei banga mang thei lou a, um ta. Mihing in imacha thei lou. Chudam thei nang lou ni. Chunga hung kikoi sa. Hiche lungthim chihna lhona napi ho le, kibah kima ding na melhoichahna pi phattheina naboh te ho, ahi ding banga namangcha louva, ama ana kiveng theng louva, hichan gei, achunga chu kha ana, neh khel, don khel, neh lou ding, don lou ding, bol lou ding ho ana bol a, tahsan kitomopi thei, asuse thei ho ana bol kha jeh a, hiti hi ngaidam in, damna nanpe a, phat pha nanpe thei ding kan tao ahi. An tao gel hi, ana Jesu min a ta chu, man lo thei ka lo, ki ya, ya, ki ta, man lo thei ka lo, na thei mong ana si, man. A lo thei ka ni, an tao kha ki la ki hal lo. Kuma ki ta bol de. Na, ki chen. Oh, ma boi, boi lo, boi lo. Ni an. Chini lo ba. Jesu ke na. Doi le khao Satan, chi chom chom ho. Achunga ANC, tahsa lhagao a man phat dinga, ama nung lama, em tha a pui chavei a, ju le sa kamna thei ho, leiset chonna ho mangcha, Satan natohna phat a kaneo na jeh, Jesu min in. Touch in the name of Jesus, touch, touch. Jesu, Jesu, touch, touch. Jesu min in. Ana bol kilo kigel to. Ana neh kilo, ana don kilo kigel to. Pina pi ham. Pina pi ham. Hin mu chin sa nang. Thil dang ho to si sa. Ju bol ho to te te hi lo da. Mu chin sa na. Tuni hichan gei dinmun a chunga chu. Adam thei a, aneh adon a, hiche lhagao aman thai ding hi nangma neh i behseh jeh a, na ngailu jeh a, na tu kit a, na kou na hi kha le ka kipat in min theng ka thang ba. Jesu min in, hallelujah. In the name of Jesus. Hiche kha jong tha ja na ka thei Jesu min. Lenggam a dinga, kan sa pha le, kan thei bol a boi hol lampi hu ko thei. Tahsa le lhagao damna pha nan pia, phattheina boh ding a Jesu min in kan tao. Amen. Counseling a kipan a, Pathen thu ngai, tao dam lo. Yani. Leitola, Holy Hands. Leite. Amen. Kei jong hung nom jiji ahi, sei ngai lou, ka don nom ji a kan dan ahi. Operation, kong operation, Amen. Aban, aban. Video. Acid um am, typhoid um am, malaria um am, kati kisan ti lai, lollipop khun ti tang ti lai a, police station mai a, SP mai a, pharmacy khun na, Samaritan a kai a, jo di thi ma chu. Abon in test. Ngai nei kim te pharmacy. Si nang le na kun. Kira sana hi nge typhoid ka hi ding ham boi ti kin ko me ti ka chila man nan sei ti ta ko. Na le. Jisu min. Hallelujah. Touch. Tui dang gam lang dan hoi loi le tutu damna pen. Tahsa natna hijongle, test kibol a mat doh ding. Ahile tahsa khobang le chuna damna pe phatthei na mansah. Na khut na lhan in na min thangvah in na pan jing. Hatchungnung Pakai Jesu min in kan tao e. Amen. Che neo khat, ka na neo khat. Nangma, chule counseling na hung peng phat teng hi chun, ka kipah behseh in kipa thusei toh ma. Ai counseling a. Nang counseling na peng phat kahi a chu tunia hi. Nang khut mama hi baptize ka chan nom e. So baptize chang na hung kahi ati hi a chule ka ho chu. Neo khat chu nai. Hoilai houbung a na um mo? KCC a pa khat chu baptize na chan nom le. Baptize chan ding pastor koma na kisei, na sei ti. At least, yeah. Pastor, pastor le, baptize program hoi ga bol na hi. Hello, hiti chu, hiti hi chu. Mi khat khat na nisa kichan sah lou, chu houbung dan chu na. Kha khat na, hon khat na, na chan sah ding hi na. Lai momo na chan nom jong le, a chan nom le. Chu hinge kiong jong chu pastor pa na, sei pa lou chan sah te chu na, hong lau chan te chu. Bol lou. Na sei am pastor lou koma. Ni vei ka sei ta. Ni vei na sei a na chan sah lou. Kum November a ka sei tu kum kum ko la. Koi ham pastor lou. Houbung chairman pa toh ka kiho a na. Pastor lam ngam ham. Ka pa. Chairman kum tu chung hi, tu chung hi ama da chai na. Koi pen nei. Ken chu pastor Thangmang ho hin phone in ka ti hin dong ka ti na. Na chu chan sah lou ding mong mong le langa lai muna advisor ho, Reverend Pastor ho ti sei ta. Di chu baptize chan, mi baptize chang nom ma chu ti dan ma chu kita ma. Chang nom khat chu no, a chan ti. Thi man han nong le ti dan. Min Jesu Christa hin ka nei tai. Baptize ka chang nom tai ti hi a ti chu. Ho tha chu hon. I chan sah diu chu. Tui thia bo boi tui, tui, tui. Mo pu na hin na. Tui thia man to khu wal chu na. Sei lo wa ya de ta. A khu chai u ta, ta bulin. Alang ni a. Light na. Light ya, light ya. Khua khan kichon na thia hon to mo. Kicha mo. Khua khu me. Pathen na lang khu. Mai lang a ke ma. Ipi na kasei dan ham. Athia pa la sei pa ki pa la chu. Kasei na. Ang tin na tui thia le, kasei, kasei, ang thia lo. Number kita to. Pakai sing Pathen, Jesu pa. Nangma houpina sanga, chulai mun counseling a pengthahna hun chita nei tia na koi jeh ka kipah behseh na min jeh ka kipah. Nangma na dei pen chu, lhagao mangthai khat huhdoh a nangma kom ding ti. Alhagao te, nanga ding le Pakai, na kol. Sin le, kigel pha na ding pha. Na min kim kan thangvah. Min pha cha khat hina le nangman nungjui khat hina a baptize chan ding ti thanopna le ngaichatna anei. Nangma lamkot hung hina. Nangma nungjui hina, nangma kom lhung ding hina, na tho banga tho kit ding ahina vetsahna, tabang baptize ti ho. Lamkot na hung tia boi le hila. Aphat kilemtah nan bol ding. Na phal ding. Na phal ding. Dam sunga, na lenggam a dinga, ahilole, leiset a man sunga, lhepna chi chom chom le, tahsan cha khat hina, ahem lha thei, subang phai thei, Satan thilbol theina kihou jouse le lhepna, dintang a kona nangman na huhdoh a, phalna le hatna, dindatna na peh a, na ven jing a, na gam a dinga, na manchah ding, na khut na kan a ding ahi. Tahsa lhagao na sunnem a, lhagao hetkhenna le chihna na nei jing a, mi tampi a dinga vetton thei tah nan so, lenggam kelen tu nan so, Jesu min. Mana pui jing in hichan nan pui hoina le, non jahsah na sung kipa sia, Papu na khut na hin phanpia na, Jesu min a kan tao. Amen. Keini number ni. Kong jing tho ya na. Chu chai hitai. La hung nom dei tai. Ai, theina sung en du lou te. Hol sin ni, ka kan su ka tu kan sol le ni no da ni kan. Chilang ni nai ko. Sunga to lu. Sunga fen no. Apa ta apa ni. Ei thu, ei sei pi. Ngai le tui hi ve. Kaman ta sung sung la ka. Ei la sa ki pat pat china tui ki ke. Ano sa ni ko. Kaman ta hung ni diu, nan na hi. Kong ti ma tao na mang ti ma. Pan na diu. Tao na, chana mai tao na, za la hi. Ga lo. Ei sa pi ko hi in. Thal ho le, sepai ho, volunteers ho le, masa e Pathen in. Ama te, aban te din so ti vai sa ti e. Tulai mun a na tao nau jal ahi ti. Kipa mama jengin, e tu thasi po ti. Hello, tat ta mutin. Mata hin phun hi. Kipa u ti. Ajeh chu ahung nom a, boina jeh a hung theilou tamtah um ahin, dammo jeh a hung theilou tamtah um ahin, Chukit le chulai mun mong mong a hung nom lou, taona manga hung nom lou jong mi um nalai ahi. Hijeh chun ihung thei u hi kipa diu ahi. Hijeh chun Pathen kamchang tah a ijah u ahin. Itaonau jal ahi. Imitlhi u jal ahi. Mi jouse tuni in imasang uva ding jong eiseipeh uvin. Ahung lhung ding Friday nilhah pung 7 phat u jong Pathen Lhagao in eivel diu ahi. Iti kipa kitan. Koima chan amang poi. Koima cha tuni chan geiya Pathen nahoupi a, aja a, achan geiya angal asah ti ho, asei koima. Tua nam hi. Hilai mun a hi itao jing diu. Thil koma mitlhi sem jing diu. Thil jal a. Pate ho, pa Lungja. Then, pa Tangprin le pa. Le tin pa, hung koma. Hung sa pa, pa Lungja ho hi. Tin ichan gei tao dinga. Isei ba. Isei phat chan gei tao dinga. Ti bu ngai. Apam kila, tao ho, la pam thei lou, tao la pam thei ho, hi lou hi. Pha bang pha hi vin. Thesi lou te hi vin tia. Jong, lu khat hi vin. Apu lama. Ai, bi na, su vin te. Ban ban na, ka, lou pha lou le. Nanga tu ki su vin te. Lou le ki, na ki le vin. Ati wa kala. Pathen jong tia. Pakai, jingkah sung lungthim ka Pathen. Sung lung, angai chang na kom nei. Lasa, ta na kom bia na ta jong na koi hong. Phatthei boh thei le damna pe thei hong nang kom nei. Achunga hung kichoi sang. Tunia chao le ngui a hin ko man ko. Akiben thim lou jeh a. Chihna lona pe te man thim lou a kiphai ngai na. Damna nan pe a nan suhhat ding kan tao. Tahsa natna chom chom anei jong le. Damna lam pan pe nang lou le ai doctor poimo hi jong le. Nang na pan na pan na dei hi. Che hilou va. Mu thei lou, na gao thei lou, eng si doi le kau Satan. Che hin bala le si mo chunga na tamam pha na, Jesu min ka nong le. Jesu Satan kan si. Chunga theng lou bu Satan natoh nam pha le tunia Jesu min a na. Nangma lama chasanga pan la ding le, nang toh kinaina dinga namanchah nom a, najilpilna le nakouna hi khat le khat kipat na min kipat phattheina boh a, angaichatte tahsan bang tah le kei lama damna nanpeh a nasuhphat na, Jesu min in kathum e. Na hai ho ba. Na hai ho boi ni. Na chao, na go pha boi. Hoiya na? Tahsan a na pha ho um na, na na hung va na. Na lung kihou a na hung va na. Sim na um. So na hoi lo. Ina cha na nei ta. Ya, si. Lungchang na, lungchang na, na tahsan na khat. Lung na ni sa na, mo na. Kamana chi jo si te chu chu. Kimu a. Che bal che. Na puma. Ipi khao na kikhi ham kong? Kholai lou. Kholai lou na kikhi le, ipi taona ngai jong na leng ding um ta chu. Khun na kipi ham? Nu chu ipi jong? Nizan. Ai, so kiwa khat le taona ngai lou. Kiven sa. Tahsan lou. Isin na ven jou ti. Ven jou lou. Kon na ven diu. Pathen. Jesu nang Pathen ta. Ai, ti ta. Na bing ti. Pathen ni tahsan nau. Na la to diam. Ai, le Jesu na kiven sa diam. Welcome to our Oi. Ai, kumai, kumai. Setan ko di ko tan jo. Thempu ho na ki lou na. Hiche chu ipi kholai lou hi jo. Chi pi ve. As, kan tara. Oh, sot tam na ki na. Na cho ha. Na nui. Ai le china ki ko min, mi min ko se thei lou thina khat nei ta la chun na so chan da. Ti kum. Pathen kom na jon na da. Nang gel da ne. Ha? Kijon ponte. Ai, na nu na het lou, na nu hin na ngailut lou hin. Na le. Ka chang ni thei in, chi le, kuma su cha lou. Nu le, a hung man na nu. Ka na hung. Nu te ho, koi ham ko da. Nu vang sa bol khel ka sa. Na. Bol khel ba te. Ke pi chun he le kipa deu. Tan he sa. Si te na. Pui nan, pui nan. Sei pi ta sei na. Atahsa lhagao, atahsan te na suhdih nom a na kouna hi kha ka ti pa ni min tin kan ta. Pathen na bu atahsa lhagao damna kan pi na ni pi sum in kan ta. Amen. Ka sei thei le. Bang a na chi. Lang lang jo a. Na ko lang. Sot ta. Na ko pul jin. Bang a pa na na chi. Counseling a min pum. Na vei lo ha. Ni do to no man hung pula lai hung sei ngai lo man to wan tu ni man. Kiam ti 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 ti. Ni front line nai banga boi lai ga la tu ni bang lai kham na ni ni ni. Ti do ni ka pula man ko ta. Wa la hui tu wan la ka si. O ti ni ni wa ta. Ya mo ni ke ka ka. Pula ni kap sa diu ka. Ni tam tam. Thu ho na. Nang kijani ta lo ya na. Program pa. Paul ni na ngai ya te Patrick. Taona ngaicha hi tam thimpi khat aum nalai in, hilanga tou ho sese hi ahin, dam ding taona ngaicha ho. Hinlah, nampi a dinga tao khom ding mipi ho jong hung lhung kit tan, chulanga hin. Hichun program lang joh tao khom dingin ana kap mutin, langa dam ding ngaicha ho hi kei le Oipin kan boipi ding. Chulanga khun Nampi a dinga. Tuni taokhomna lunggil tah a pang cheh dingin kichem uve. Ite ho. Langa taona ding jong mi themkhat um nalai jin. Langa program kipan ahi ta jin, lang joh hi ni kap tau tin viral so. Taona mun kap le langa ho hin acho that ji uvin kijep thei chom chom pon. Ataona o ho lang joh hi kap tau te. Medium size a saloi kium ahi jeh chun na. Tuna hung kikhom ho jong isim le mal tabang a na, houbung chom chom a hung kikhom ahi jeh uva. Tia i la sah u jong hi, houbung la i sah u jong hi, chi chom chom a hung leng doh chu na, kei a chom chai lou lai hi vang a hi, atam la jo ni mai kikai chu hi, la khat ni kichai a, atam jo jo kikai di hi. Houbung la i sah u jong ti lou tam tam mai vang a, ken jong no ka jui jeng chu. Kei ka chang a chi thei lou chu mipi, ei khat khat na jui jui diu hi. Ama vang suhtoh mong mong tau din ti le. Suhtoh na mun a chi suhtoh diu ahi. Ne, chi te le chu kana dam le, kei hung kit na nge. Chi chu i sau tin, la sau te. Chilai. Pathen natohna toh hin achai tauve. Vaipute ni lamkaina hi. Mipi bonchan phat ho jouse i kipat theina diu toh kilhonin, i bonchan ding uvin Jesu neihinna nom kipana thu chu, chuchu ana sautin, chuchu i sah jou jouse le ima changse Pathen henga kiran theina i nei ding u. Atin aban ban a i sah ding u. Kakipah uve Pakai. Tuni jingkah phat chan geiya kahinkho katahsa u dam in nangman neipeh uva, avel a neithupeh te ho sujom kit ding le Pakai subul thei dinga mi hijat taokhomna neipui jeh uvin namin kathangvah uve. Tunia kataonau jong hi Pakai, keima mi lunggel le mi lunggel a louva, nangma deidan tah a taodoh thei jeh ding kalungjang u nangman neisuhkeh peh kit uva, kalah uva nangma hung lha kit dingin nangma kahin kou uve ahi. Aphat sung sese uva kakipat uva pat a kakichai chan gei uva nalungsetna lhagao in khat cheh a Pakai nangma houpina chang puma kipah tah a in lam kakile thei diuva, chukit le kanampi uva kataonau jong hi Pakai tunia hi ijat ham khat hi Pakai, kataonau jal a muthim lhangkhal kitolmang theina dingin jong Pakai nangin nalhagao theng in kalah uva nahin tong dingin jong nakoma katao uve. Kathumna kataonau phatthei eiboh peh dingin hatchungnung pen ka Pakai Jesu Christa min thengtah a katao ahi. Tuni hi maicham box chu ahung kiluidoh ahi, hitam. Gate lang joh ana koi, gate lang joh ana koi. Nang chu va sai kai na. Gate lang a maicham box chu ana kikoi dan hin tin lang a oi mai kamu lou a pat a chu tou jong tou thei talou a. Isuh suh jeng ngai tan na. Chu lang a khun ana um nai e ti chu ka kiphongdoh. Tin kipa ume tuni in. Thanop um in, mi jong itam uvin, taona item la ding ho jong, son um tah tah, pastor ho, evangelist ho, hung uvin, amaho jal in Pathen ithangvah uve. Tin, eipui jou le masapen in Pathen thu a nalut utin, taona item khat le Pathen thu a houlimna inei peh diu. Pastor Reverend, Pastor pa, ka u nu in, aman phat, ama masapen in tunin ana pe uvinte. Ahung gei man. Tukah la hung khah lou man punishment ipe nau ahi na. Amasapen a ama phat ipe ve he, tu ama phat ipe ve he. Kakipah lheh jengin, tukah la kahung theilou jeh chun ngaidam kahin thum e. Tunia hi taokhomna um ding tin kaja jeh a chu, office lam jong chuti kilha ahin, nikho dang jong hi chuti umlou. Workers ho sese kataokhom diu ahi. Tunia hi, jani chu kataokhom phat uva, tuni chuti kahung kilha uva ahile. Hi, phat hoi phat pha eipe. Pa Pathen thangvahna kahin pe. Chule nangho jouse, mai le Pakai angsunga kadindoh thei ding jong Pa Pathen thangvahna ahi. Kahung lou jeh a punishment vang lhun tin. Pathen in phat kilem joh ahi tin kalai. Thangvahna kahin pe. Taona item lamkai ding jong chu, chom chom jong um nan tin, taona item iti ti ding jong kahepoi, akah lah a khat na chu taona item chu kamu a le kei jong chu khat beh a kong ati chu kahung kigot tho ahin na. Hijongle phat masapen, lamkai pi in taote, tunia dinga, Pi Nenem in phat min pi na chunga, ama chunga kipa thu kahin sei. Jani khat vin ni na chun, phat ong kal a pung 9 jou lang chun TV kavet na hile. Kavet na a chun, hiche lai a, Pathen in eipuihoina ho chu kamu. Hichea thu kiseina a chun, Evangelist Pi, Pi Chinkholam in thu aseina a, thuphong chun muthim lhangkhal, nachung uva hin muthim lentah um ahi chi, nakap keh diu ahi, ipi a nakap keh diu ham, bomb a nakap keh diu, meithal a nakap keh, ipi a nakap keh diu. Hiche mitlhi a nakap keh diu ahi ti thu aphongna asei laitah chun keima Pathen in sermon eipe. Pathen kathang. Hiche sermon eipe pa chu jani jingkah in ho koma kana sei tan. Pathen houlimpina chu hiche athuphon laiya, thimpi kap kehna dinga chu meithal jong ngaipon, bomb jong ngai tapon, rocket launcher jong ngaipon, ahat tah tah, vannoi leiset miten asem a powerful ho khat jang engkoi. Media na kang ke. Tunia isei nom, tunia topic kaladoh nom, Pathen in sermon eipeh kati chu, mitlhi thanei dan kasei ko. Mitlhi thanei dan chu, vannoi leiset mihemte thilsem lah lah dinga chu, imacha gel lou pen chu, ipi ham, ajun mang thei, ago thei chu tui ahi. Hiche vang lou lah, tibol le kichai go le umlou. Ahilou le, handkerchief neocha khat tai ki a jong le go jeng um talou. Na, tula val ha jong le, vut ham khat achop kang le kichai jeng. Power aum ho dan dan chu. Ahivang Pathen a dinga, Pakai a dinga, ahat pen ahi jeng pa Pathen. Hichea thuphon in, na mitlhi uva, hiche thilpi chu na kap keh ding ahi ti ahung kisei chun, jou lang lang le, la isah ding kadei. Hiche la isah ding uva kadei chu ahile, thilsem ho in van meikong chu na, nang in pah kong pah jing tan ti chu. Hiche la chu kadei lheh nom. Ahi chu, van thilpi jing chu van meikong a ikap keh lou uva le, keh talou ding. Hiche van meikong chu Pathen ahi. Pathen, hiche chu atol doh theina dinga, itao ding chu kadeisah na. Hichun tuni in, kei jong kalungthim a hin na, hiche kajah chun, Hiha, Pathen in mihemte a dinga imacha igel lou pen u ahivang a thana eikoipi u. Hiche mitlhi hi Sam sunga imu uvin, Sam 100 sunga hi, mun tamtah a chun Job ma jong imu uvin, mitlhi tha dan ho chu. Hijongle tunia i text diuvin, hiche Sam 126 Bible chang jongle, chomcha simdoh nan nei kate. Eiho din Pakaiyin thil masatah abol in ikipah tauve. Pakai kachan diu, neisil phatpeh un, Negev gam a tuidung lom neivahsah uvin. Mitlhi pumpuma muchi tuten kipah thanom in aga kilou hen. Apat pumpuma muchi tu ding pua vaikon chu achangpal kipuh in kipah thanom in in lam hin jon hen. Pathen thu isimdoh nau Pathen a thu ibonchauva ding phatthei boh peh tauhen. Pathen henga chomcha taona nei ute. Ka pau deitah mai ka Pathen u, eingailu. Ka hinnau, ka damnau. Tuni chan geiya Pakai, gal kasat theinau. Galte masanga kadin theinau. Ka Pathen nang nahi jeh in nang kathangvah. Pakai, gal mite dou dingin nangin, leiset mihem kahinauva, kigotna tampi neiu jongle, kakigot dan jong imacha ahilou neiphondoh peh tauve. Kaneiu kamanchah jong imacha ahilou neiphondoh peh tauve. Ahinla Pakai, keima ho jong kapan lou, akhoh jeh chun, nangho jong napanna diuva, nati kit in. Na Bible a neimusah uve. Taona pang ding loi, thalchoi ding loi, ahiloule, aseiphong ding loi, ahiloule, atilkhou ding loi, chom chom kakihopna mun uva hin. Hiche lai mun hi taona panna mun ahi jeh in nang kathangvah ahi. Pakai, lungsetna ding, ngailutna ding, tuni chan geiya tan lou hela, kakikhop thei jeh in jong nang kathangvah ahi. Pakai, tuni thilpi, meipi jing ham ta, hiche nakap keh diu ahi. Mitlhi a nakap keh diu ahi ti thupeh kajah jal un jong kakipah behseh uvin. Kipa thu sei nang kathangvah. Kamitlhi hi imacha louva kagel laitah nang mitlhi thupina tunia avela neihil kit ding jeh in jong nang kathangvah uve. Nangma Pakai, asei ding nalhacha imacha kahipoi jongle Pathen nangma hung pang in lang. Namite lungsunga nangman thu hin sei ding tin, napanpina vang hung nahi in Nazareth Jesu min kathum ahi. Pakai phai. Phat jouse. Le Pathen thangvah in man lang. Pathen apha mong. Khatvei jong kana sei jep tan, ka u te ho khat, Reverend Thangjamu in, Pathen phat dan hi, kei hi engse tah, engse tah in katao. Molin te insunga, ahilou le Janthang te insunga, achi te insunga, adih din, Thangjang u hi nang phattheiboh in kati, katao. Ahile, Emsita, Thangsita, ka insung pumpi uva jong chu, ahopna a chu, akhaina a jong chu, keima ding mong mong chun kakitao, Pathen in vannoi leiset pumpi eihuhsah e. Tunia hi, eiho jong hi, kangaito ahile, Pakai aphai, phat jouse, Pakai phat dan dan hi tuchung ding din, gal lai tah Pathen in, ama tah in ivil jeh uvin, Pakai aphai kati nom e. Pathen in thangvah. Koi nang alu lam, koima cha nang alu poi. Eiho nang eivil. Hichun Pakai phatna hi, eiho nam sunga dinga aphat dehset jeh in, Pa Pathen loupina ipe. Hichun sopi deitah te ho. Power of tears. Mitlhi power hi. Athupi dan a chu, mitlhi pumpum a muchi tuten, ati. Kipah thanom aga kilou na. Ahilou le kipah thanom in, in lam hin jot ngai. In lam hin jot ding chu ipi in jot ding ham tile, achangpa hi kipu hala in lam hin jot ngai. Pathen. Tuna hilou, aga kilou, in lam jot ding a Pathen. Wai. Ai, Pathen hi wa lou lou ai le chu. Invitation kibolna pau chu aga um lou na. Achun chulai hin ihung ji uvin, ihiu alung in, Pakai ibon uvin. Hiche jouse amo kai pouvin, pohnatna nei ihi. Hiche pohnatna pa chu hin Pathen in aen hi na. Nana sit jeh a mo kai ati pon. Pathen a kona kipelhahna pohnatna pa, mitlhi, why the tears is so powerful? Ipi jeh a chu mitlhi banga powerful a. Imitlhi banga hi thanei tam. Mitlhi hin aphondoh pa hi it express na. Aphondoh hi ipi ham, ipi chu aphondoh ham ti. Na lungthim a na seidoh jou lou pa chu. I lungthim a seidoh jou lou pa. I lungthim a chang 1000 i sei sanga chu. I lungthim a phondoh chu. Pathen. Hiche lai tah chu a power. Hiche lai tah chu a thaneina u ta. Na kam a na seidoh 10000. Thousands and thousands na sei sanga, na mitlhi na sei chu power ni. Chu power chu Pathen ahi. Tunia gal mite angsunga nang tha na nei talou, imacha na neilou, na pohnatna jouse chu Pakai angsunga na sulha, ka pohnatna jouse Pakai angsunga ka sulha phat na chu ka mitlhi hung lou. Chu Pathen adei chu, chu chu ahi na. Thuchang 10000 i sei sanga chu, i mitlhi hung lungdoh pa chu thu asei. Tuna thu tamtah i sei uva, i mitlhi alung thei lou uva le thei lou. Apun alung ta tha thei. Hiche chu Pathen in adei chu na mitlhi ati na. Hiche mitlhi a chu na kap kei lou a. Tuna jong ni sai ti ko hi. Ahivang Pakai a dinga Pakai hin vetna chu i chung uva i lungthim ahi na. So kite i het ding chu. I gal mite kigotna i ja soh kei ta Pathen in eiphonpi tauve. Hiche mitlhi a na kap kei ding ahi ti ta. Hia chu ihon a kigotna u ka mu jong ka kimu lou, he jong ka kihe lou. Ngol tah na. Suhlhai toulhai kithoa nomtah a an kinea kilum a. Kium ahi, ahivang gal miten ipi agot ham chu. I Pathen in ahesoh. Ahesoh kei pa chu na mitlhi a na kap kei. Tunia hiche mitlhi pa hi. Athanei dan chu i het diuvin kasei nom. So, ni ta pe ho. Job in aseina hin ipi asei em tile. Job in jong hiti hin ana sei. Ka golte hon ei engbol uvin, ei hou sese uvin, keima jong Pakai koma ka kap tai. I cry unto the Lord. Chu Pathen thangvahna. Ahou sese ho chu ama in, ama hin alethuh henlang hile, ajo ding ham? Jou lou ding na. Imacha lo thei lou. Ahou sese ho ja chu Pakai koma akap phat chun, Pakai amitlhi lona chu ahetpi tan ahi, Pathen thangvahna. Tuna i mitlhi lon u hi, mo amang lou hi, hichea chu Psalmist pan, Pakai nangman ka mitlhi lona jong haicha nakhum hilou ham ati chu. Haicha sunga neikhum pa mang lou hi la neikoipi lou ham ati chu. Pakai angsunga i mitlhi u vet khat avet lhah jong hi mang lou hi ti i sut. Tunin tui kiti hi i sei tauvin, imacha lou a i koi pau mitlhi chu drop khat ham drop ni ham nangin imacha nagel lou mai thei. Ahivanga tui kiti mong mong hi Pathen thilsem lah dinga anem pen. Ahivanga chu powerful nei pen. Tu chunga jong Sikkim lang suse chu tui lhom na. Nasa flood um a, gamtin gamchang a suhsetna mithi jong tamtah um a. Hiti chu um a. Ahile, ahivanga tui chu imacha hi kit lou dan chu, ago lai khat a sun la la go jeng kit e. Chomlou kah a go e. Pon khat jong cha kot de jong chu, tui a kiti kot de jong chu i khai ahile, nisa la kah chai le, go jeng e. Vannoi leiset pumpi a aminthang pen, kong kisem la aminthang pen chu ipi ham tile, Titanic. Kong hi, Thomas Andrew kiti pa hi ama designer ti taute. Ahin pudoh pa, ahin semdoh pa. Ta ahin sem a. Hiche Titanic kong hi alet dan, agih dan ho chu ton tamtah asei hi. 83 lang tons, agih dan ho. Asong, asong a, apartment ti tabang a chu tamtah kisem a. Club ho jong um maithei, restaurant jong um maithei, mipi toukhomna jong um maithei, ahilouleh nomtah a lenna ding jong um maithei. Ajat jat a apartment tamtah kisem a, anop dan jong chu vannoi leiset a, atepi mihing dinga kisem e. Ahile alou ding dan jong chu alou pen dinga designer pa in agon e. Ahivang agent pa Edward Smith in kong atol lai a chu ipi ti, warning thum vei amu. Hiche warning thum vei amu a, ache lai chun ahivang captain pan kho asa poi chu. Pathen thilsem lah a chu ice kiti chu, buhbang iti u ti ho. Buhbang hi ice ahi, iceberg. Ahile, buhbang chu tui lah a umlou ahi, chomcha jun mang jeng e. Tui lah a um ahile chu song sanga tah kit e. Ahile, hiche iceberg, ice, buhbang chu song tabang a um ahin, hiche buhbang lah chu lhung ding nei tai, bu nei tai. Hiche lai chu, tosetna to ding ahi ti chu, thum vei lang warning. Warning hin bol pa jong chu hoi nei. Nei po po hin. Ati a, ka ngai nom poi. I fed up. Ati a, athusei jong chu, ka ngai chim e ati e. Ahivang a chu, ipi um am. Unsinkable, ati e, amin sang, unsinkable ship or boat na. Ala lum thei lou. Hiche tuipi chunga kitol unsinkable kiti hiche Titanic kong chu. Tui noi a itobang thum jong la khang kha la lum talou ding tia aphon lou e. Asempa kithang dan dan chu, alekha vang chun kamu poi, mi seina kaja kasei. Asei ho chun seina chu Titanic kong chu even God cannot break ti chu. Pathen jeng jong suse thei taponte, sukeh jou ponte ti chan gei akithang pi chu. Ahivang Pathen thilsem lah neopen. Mi min imacha lou bia agel pa. Nisa lai koi le jun mang le chu ice chu. Hiche ice a chu akitah kha le kong chu se na. Kong chu se ahi. Achu mi tamtah sunga tou chu mi 2,200 tabang chu abon a dia all perish na. Mangthah u thei gam mo ahi. Hichu. Ahile tuni a hi ka ngaito ahile. I nam sung uva, i gam sung uva, tao dinga, iboncha i taonau chu. Ahivanga, tuni chan geiya taona mong mong thei lou ho hi, warning mu a khohsa lou pa tabang chu. Warning khohsa lou a, ahina che ho chu. Mangthah teitei ding ti chu kasei. Mi 2,000 val thi. Tuna jong hitabang mi pa, mi nu ham dia chu. Asang a iti thei u. Tunin vang Pathen i thangvah uvin. Eiho jouse mi jat pen Pakai angsung in gel uva. Mitlhi pumpum a Pakai angsunga muchitu ding. Ngai hung vaikon thei uva. Mitlhi pumpum a kipah thanom a changpal kipah in lam jon dinga. Eiho hi kihodoh thei pau hi. I nampiu dam ding ahi ti kasei. Hichun sopi deitah te ho. Thase pou te. Pakai a dingin hatah in pang jing u te. Tuni a Pakai angsunga i galmite min eiho suhchimit na dinga. Tuni chan geiya hi tanglou hela akigotna pau. Jani khat ni dunga chu imu soh kei u hi. YouTube la chu ivet na hile, Arambai ho le Meitei Leepun ho uniform a kivon uva, amun a asang asang a kitin uva, kasam abol uva, eiho thagam kena dinga. Ipi tile tuni chan geiya, lakh 10 le lakh 5 population lai, lakh 1 beh galkon dinga kigodoh thei lou lai ham ti chu asa. Achutia mi akigong jing e ti chu. Akigong tapouve, sepai dimset tah jeh a akigong tapouve, ti ding ahipoi. Kigong jing u hi, hiche kigotna pa chu, eiho hina ijo lou ding ahi. Ichung uva hi, thimpi jing ahitai. Ipi u lungding kithei lou hi. Ipi u lungding kithei lou pa, ikichat pen u chu, alamang thei le, aladoh thei chu Pathen. Pathen koma itao. Hia chu hin sem u in vannoi kong chu ti la chu sao ding na. Hiche isah jou teng ule, hiche ding mong mong a hiche thimpi hi tunia hi, milia ikap keh diuvin, Pakai minin temna kahin. Hiche tao mai mai hilou a, ikam uva sang 10 sang 100 iseidoh sang uva, tuna namitlhi vet khat alon chun natoh ding ti geldoh. Pakai koma itao ding, Pakai min. Lamkai teni khut a hin peng katin. Jou teng le bonchan tao ding, achaina keiman kahin na. Mipi bonchan tao ding. Hepa deitah nei. Van Pathen, Hepa. Nangma angsunga, nachate. Ka taonau, ka thumnau. Nei jahpi uva, nei hetpi ka thangvah. Na mite Israel chate in Pakai na angsunga ipi asei. Pakai in eihol ding thil nasatah tah eibolpeh in kipah tauve. Pakai tunia na angsunga kipah uvin, thanom uvin, kichom uvin nati jeh in nang ka thangvah. Hepa hatchungnung Pathen, nei gon jeh in Pakai nang ka thangvah. Na chate angsunga Pakai nangma kamchang tah. O, nangho hi ka chate nahiuve. Goulo ding chate nahiuve nati jeh in nang ka thangvah. Pakai, hiche leiset gou meimei hilouva, van goulo ding na chate kahi jal jong nang ka thangvah. Mitlhi pumpuma muchituten kipah thanom in aga kilou hen nati jal in nang ka thangvah. Tuni ka kana ho le Pakai, ka taona ho. Nangin Hepa, ka taonau, ka mitlhi lonnau, nei hetpi jal in nang ka thangvah. Hepa, Hepa, tuni in, na chate, adih dih in, kiletsahna lungthim neiya, nangma hephalouva umna lai jong tamtah ka um da pouve. Pakai, Titanic kongtolpa in, hitobang na masanga um tai tia kiseipeh lai jin. Ka thei nom poi, asei sei hin tia Pakai. Eva, tosetna tua, ama kihelouva Pakai. Asunga tou jouse athi banga. Mi tamtah thina puilut thei jong ka um nalai uve. Hijeh chun Pakai kei jeh a, ka nam mite tamtah thi ding ahi ti hin geldoh sah ding nakom. Oh, hallelujah, ka Pathen tunia. Hiche lai mun hi Pathen nangman taona mun dia nei lhanpi jal in nang ka thangvah. Ka Pakai Jesu Christa vannoi leiset a nahung len lai in Hepa, adih dih in, penna ding mun naholna Pakai. O, mihem kinepna mun a napeng poi. Mihem macha gel lou mun a nana peng in. Tuni jong Pakai, mi tamtah nagel lou mun a nangman nakiphong poi. Mi tamtah Pakai agel pha lou mun a nakiphong jal in nang ka thangvah e. Pakai hatchungnung Pathen, Matthew lekhabu a nangma in. Hepa, ipi neimusah uvem. Pakai in, ama tah in Jesu Christa chun, miching mithem ho koma thu sei louvin, chapang ho koma thu asei tai, ti ka ja jal. Tunin Pakai, aching athem tamtah koma nangman nakiphong poi. Pakai, mihem in imacha kagel lou ho. Nangman nakiphong poi. Nangman neipe ding nakoma katao. Sina Pakai, nasana kam jong nangma koma thu man tin yem te kama neimusah. Nangma sua china kathum uva kamudoh thei ding nang katao. Pakai, kachung uva thimpi banga uma. Nangma in nachate, mitlhi lonna mangcha in, hin kap kei ta. Pakai, mi kong chu sia hoi ti ka ko. Nangma hung chu, nachate na hin tong ni na ka ta. Ka Pathen. Ko, imacha kahi lou, namusoh kei, naphongdoh soh kei. Pakai, neidalha hih in tin nako. Pakai, nangcha. O sei thei lou hijongle Pakai. Nangma angsunga hitobanga phat mun lou Pakai chan dia. Thanei tam, nanga dinga thanei pen Pakai mithi hi nang kathangvah. Pakai nangma angsunga, o, hitobang. Nangma ma hung kap ta. Pakai. Hitabanga akana ho nangman nasa. Pakai anchen louchen jong alena nakilesah jing. Hallelujah. Tunin Kuki nam mite tha chim te ei ko mu jong le Pakai. Tuna kachan sanga tamjo hon mani sim khat ding ta nang. Hon ta te nangman sim pha le. Kalouchen nangman sim pha ti ta ko. Amen. Hallelujah. Amen. Kalau ba, kachung uva damna um hen. Kachung uva kitohna um hen. Kitohna um hen. Atao khom nunga lung kagel thei na ding Pakai nang koma katao. Kibungkhatna lungthim, kilangkhatna lungthim jouse neilah mang peh un lang. Kitah jouse nangman hin sem ho tan tin nakoma katao. Jouse a ding ma. Nangma kahin kouna eisanpeh teitei ding ka Pakai Nazareth Jesu kathum ahi. Amen. Akonin, taona item, le kiphonna, Pathen thua, lungna diu thu te ho, Pakai in, muthim hamkhal, kihe ho, tulai mithi uva, itahkeh diu ho, thu in, nasatah in eiho dinga. Tunia ngai ho, hu ho jouse hi, tuni thupi jah uva kon ithao nasatah a kipe dingin katahsan e. Atahbeh a chu taona tha kikilah to ji ahi. Hia chu tuna chu asei thei pan asei a kona chu asei thei lou mi mol pan di dan kikihe. Reverend Pu chunga ama jal in Pathen in thangvah uve. Tin tuhin ipa u Pu PS aman taona item khat na dingin jong ama phat na pe kit taute. Pakai Pathen sangtah in kathangvah ahi. Pakai phai. Phat jouse. Hallelujah. Amen. Amen. Pakai Pathen lungset jal in kikhop thei jal uvin. Nangho chunga kakipah in Pakai Pathen chunga jong kakipah ahi. Jan a pat chun buse nasatah in bol kit in ahile, jan la chun kahung thei tapon, hijongle TV a chun aboncha kana ve soh kei in, kana ve soh kei in, kakipah Pathen kathangvah ahi. Tuni kah chun akona sopi khat Sabbath nia chu jingkah hung kai a kache uve ti chu. Ahile Sabbath nia hi chun mobile ho jong off kibol e. Houin kai jong chu mi alhom in. Akikhom jong iti chu lo katiu le. Gari a kona hung hung u ahin, hung nukha ho chun mithi amun amun a kamu e ati pan tauve. Chu phat chun Jan kathei thei mun ho kahol ve niti jong kavah che ve tin. Ken jan hia Pakai thuphong in asei bang chun kaseipeh u chu Pakai Pathen in galjona nape diu ahi. Pathen in nanam mite hi hiche galbol ho hi amu khut a kape ahitai ti ahi. Lungneo hih in. Lunglen tah kengin hiche Gaza Strip hi ana non mang jeng u kati ahi. Hile, hiche Israel lama hung chu taona man kot diu deina jal a kasei. Chule hilama jong hin Jinge kiti ho hi. Meitei hon bomb changa kap tiu tiu ka sei uvin. Abanin Home Ministry le NIA ho chun thingnoi mi ho, sugrum ho, KNA, keiho a jong na, ZRA ho, ahilou le UKLF ho, chukit le KNF Melun ho, hiche sese hi kholchil a, itobang a suhthip thei ham ti jong ahin sei kit uvin. Pakai koma chang chu tao te. Jou jou a eikingoh u. Majep chun Home Minister pa jong chun Burma langa kona hiche Kuki hon attack eibol u ahi ti chun, gangtah in Burma langa KNU, KNA President pa letlam chu lekha kibolsah in, gangtah a chu speaker kithotna, Burma lama keiho nam neocha khat kahiu ahin, kamite jong kihu jou lou, jen ni lang mo a, India langa hung jam hung kisel ahi bouve. Hitabang chun tilou tan nei ngoh thei pouvin nate, ti chu kipehsa ahi lai. Ahinla tuhin, ipi ham, Pathen in chihna themna eipeh uvin. Hitabanga che ho manchah ho isem ho. Chang ngan bom ati bang. Hiche pa jeh a chu foreign a kon ahi tia, eiha ngoh u ahi ti jong asei uvin ahi. Hijongle chu Pakai in chihna themna eipeh chu. Eihon foreign a kona gam chu eiho nasatah a numei ho akiva, parade abol uva, rape abol uva, car wash muna ho jong, chutabanga chu a car u toh ahal thau, ahilou le, David jong chu alu atan uva, alu chu pala atah nalai u. Ahilou le, abolset u tamtah um ahi. Chu ho loi thu kisei louva, eiho bolkhel ho khat le ni ho chu amaho hin matdoh tei ding ti ho hi. Adihlou dan chu, eiho ni jat sei jongle hen, Pakai Pathen in ngailutna jal a, eiho khel a thuseipeh lou ahile, eiho thusei chu eiho a government pu hilou jeh chun, eiho thusei koiman agelkhoh pon, chuti ahi jeh chun Pakai Pathen koma che ding jong chun tao hite. Ti chu kadei. Hinge, chutabang chun tuni kho hin, Kuki Inpi ho la dang ho jong chu Aizawl zone in, Delhi zone in akitol kit tauvin. Ahile tuni kah jeng jong chun Delhi lama ho chun, hepa nang jao lou ding atin. Kei hung pung kate. Keihon kabol ding chu government toh kihouna chu ahin kachai tauve kati. Tauve ham ati. Ti jong news a hung doh pa chu kathot in. Ahile ama jong chun ti pa thu asei. UKLF pa jong chun SMS nang kihou lou ham kapu atin. Eiho subject ajao poi. Civilian ho kihouna chu kihou tauhen. Akhoh poi. Eiho chu akitao thei lou ding ahi katin. Henlenthang Vaiphei lamkai khat jong hung jing kah chun, ama toh lung kakihouna asei in, kasei chu, hilama eihon bol thei thei bol diu ahi. Chutabanga chu, K group ho seh seh kikhopna chu kei che lou ding kahi. Hilanga hi Kuki Zo itiuva, hilanga hi simi chan a i gamsunga um jouse pa kagel ahi. Chutabanga chu alang nei u chu kahi pon, hijongle hitabang kikhopna chu che pon kate kati. Amen. Hiti chun tua hi, Joint Student kiloikhomna hi KSO ho hung doh le, i sopi ho Zo ho hung kit uve, lani chun Hmar ho an dala kit uve. Ahile chi, ITLF a student wing a sem ding ham ti ahin seidoh uve, chuti lou ding. Joint Student Body a, anung join kit diu ahi. Ken phachompi kaseidoh ahitai. Bona kitoh ta, student ho jong, minu mipa jong, koi jong, koi jong, aboncha. Kingailu tai, kithokhom phat u ahitai. Pathen lungsetna eiho dinga UT ding kisei chai a government khut a um ahitan. Pakai Pathen koma itao a, Pakai Pathen i suhbulhit diu ahi kati ahi. Hijeh chun tua kahin sei ho, taona point a kasei ho chu, i chunga muthim ho chu, chu dingin kaginchan. Hia chu Pakai Pathen i taonau asan a. Hitabang thim jing ho chu asuhbei a. Achate, Kuki Zo chate hin kipah thanom a Pakai houna, gamtheng kipa um, ama i vahchoi pa. Pakai Jesu ahung kah a, chomkhat beh i lung le chimset uva Pathen i hou diu pi te. Ahithei le vannoi gam dang a jong Pathen mi lungset i sei diu ahi. Nagaland a kon chun jan hi chun WhatsApp message khat ahung in. Hichea chun upa khat in ka inkoma hostel boys, boys hostel khat aum in. Hichea chun Antichrist khat ahung in. Hitabanga chu ama hi ahung ni ni le hostel sunga um jouse aluchangna loi, ti tho loi, jat jat na damona nei jing jing ahi ti chu. Chuphat chun pastor ho koi koi ahung uvin, ahung kikhom in taona ahung neipi uvin. Taona ahung neipi uvin ahile, hipa chun ahin sei tai ti chu. Nangho hi koi ni uva Pathen umlou. Nangho thusei pen tah in mi ma cha rong kati poi. Keiho hi kakihouto uva Manipur a gal kabol. Abana Nagaland a kahin bol diu ahi. Akhoh jouse hung hi ding ati. Abah chun cha Thanglinsang le Chingkhulam chu kahin thot in. Obed kiti khat. Obadiah, Reverend Kinvai PhD pa chu na. Ama chun Nagamese a kon chu ei pao a translate ahin bol in. Hitabang a hi Nagaland a hi gal khoh jo um ding akitin. Lungset in hin taopi uvin atin na. Hiche jong chu taona geldoh u tivin. Eiho lama chu ahile Pathen lungsetna, Pakai Pathen eiho ihung vil u chu. Angol ai, akichesa ho loi in. Hethei hi hong leu na. Eiho Pathen chate ihet uva, imu uva, itao uva ahi. Ahile Nagaland lama chun la Pakai kiphong lou maithei. Ijeh chu tadi vang chu kagel la kalungdong cheh kit. Ijeh chu Nagaland a chu tabang. Melma natohna umlou ding jong tao tina. Henge. Tuni phat in, taona itang ngen kahin sei ahi na. Houlimna chu nidang phat na jong nei nau tivin. Kho kasa lheh jengin chu, chu geldoh tivin. Chule eiho defense pa jong hi jan hi chun, ama hi cancer a damlou hin jan hi chun ICU a polut uve tivin. Aloinu ahung kap le vin. Hijeh chun Pakai koma taopi ding ama jong na. Keini abonchan tao tin, ajona ken nei kati o. Pachan dia. Thanna pa, Mary ho te ni sa. Club te, tu pa na ni, si pa, e pa. Ti pa na jong na na. Kiphin ding na na. Kisem sa ding le. Na. Ka nei ding thum ding hai pa ni thoi na. Ti ta ma pa ka pa ni sa ti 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 na lai. Oh, ka pa ka pa. Ni ni pen, bo ma se ding am. Commando in sol kit ding ati tauvin. He pa, keiho chim le them na ipi ka lo ding. Oh, Van Pathen. Na chate na ma te u he pa. Ka chung uva meipi manga mel man to na jouse pa sulai di sa ba gen. Na ma nei kong chun, nei che pa ti pa jouse hin sa la tha. Na na. Tao ding le thum ding a. Sopi cheng cheng nei pi ka kipan na ma. Nangma kipe ke a. Ka gamsung a nangma thangvah ding sinsen lou kam jing na ding ka tao. Oh, Pakai. Nangma ka ma choi hi. Nangma nga ka tao hi. Anom e Pakai. Ka gamsung jong nom pan tahen Pa. Nangma loupi tah jong thangvah tah in vachoi nei jing jing tahen. Na min loupi tah ka thangvah Pa. Ka chung uva na kichoi a na. Keiho gal neilouva. Na lungsetna thu seiya, na wingna thu seiya, na min loupi tah thangvah dingin phatthei neiboh tauvin. Tuni phat kadei kangai ho tamtah kan lulu ve Pa. Kan lal khan ma nau ni ngaidam nang kathum katao lou jouse, lungset pen u ka Pakai Jesu Christa min in sanpi uvin. Amen. Amen. Pu PS a kona jong taona item, Pathen houpina chang pumin, lunglut tah in um tah in namang kit uvin. Tuhin taona item la kit dingin Evangelist Pu Songgela kapa in aman taona item ahung la kit le kipa min te. Ngailut sopi ho, nabonchauvin sun pha. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen lang. Pakai aphai kati le. Kei dingin Pakai aphai kati le. Amen hin ti vo a. Pakai aphai. Kei dingin. Pathen loupina chang tahen. Labol ten, kum tin, atin, nitin in apung, apung e ati dan hile. Jing e nai le. Hoilai a ka um jongle, ka lungthim hilai a nangho kom a um jing jing e nai le. Mun dang a ka um na hi na ka um kitan tan kei hi. Iti khat, iti he ma ham na. Hilai a i lung ahung len a, i lung ahung lon thim a jongle, Pathen in lung tiu le. Kei jong chu bu ne sanga thuphon chu aloupi pen e katin. Kahung lhai in, kalung na thim in, kakipah in, Pathen in achate hi i lung ahung lon thim a, i maban u hi ipi kiti ding ham o ti ho hi i gel teng le, ama hin achate lungthim bepa Pathen ahin na, eiho Pathen hi ahe in, i hung bil jiuvin ahile jan lhen jong thupha tamtah eidalhah piuvin. Hiche eidalhah pi nauva chu ipi na melchih uvem chu kahepon, ken kamelchih doh chu ngaipon. Changpan kipah uvin. Na kipana diu nikho ahi chu vaihah na eidalhah piu chu. Hallelujah. Sot lou cha hi Pathen angsunga o bem bem a Pakai i vahchoi na diu nikho ahung. Ama jong Pathen jong akinoh in, eiho achate jong i kinoh angai tan ahi. Ama nei ngense nau chu ipi ham? Lhagao ding ho khu khohsah uvin. Lhagao mang ding ho khu huhhingna. Ka angsung hin pun loi vin ti hi Pathen in eivailhah nau jeh chun, kei jong hiche Pathen in eivailhah nau hi, Pathen hi kino hen iti a le, ei jong ama kipana chu i khohsah a, ama dinga pan i la lai sia chu, Pathen hi kino hi chu. Tu chunga jong hi Pathen in, na kipana diu nikho anai tai ati le, i kipana diu nikho chu, lhunsah loi loi u te ti va le, koi khut a um ham ti le, nu le pa te hijan ho, haosa upa ho, Pathen a cha ho khut a hi um ahi ti hi ka seidoh nom in ahi. Hijeh chun, phat na nei hin, mihem hinkho hi Pathen in guarantee eipeh u ahi. Hiche guarantee eipeh sung uva hi, Pakai, nana ijat ka toh doh ding ham? Ken ka guarantee hi ka kihet pon, nangma hepa nahin, nangma koma hin ijakai, nachate kipana ding aume, nangin neipeh phat sung hin, lhagao mang ding tamtah. Khotgu keuva kache ding ham, eiu hingpu lam tunga, ati banga chu. Khotgu keuva che ding hi nu le pa te ijat um diu ham tuni hin kei a keima kaseidoh nom in ahi. Khotgu keuva iche uva le, Pathen in achate kipana ding hi, an vai geisah ding hi kei kati jat na. Kei vang chu katao phat le hitin kataovin Pakai. Nangin hiche Meitei gal neikoipi pi uva, lhagao mang man in nati tiu hi. Keiho kalung aning nom e. Hijeh chun nangin neisuhthip pi uvin nang, neisuhthip pi uvin nang, kagam jong chu neipe doh uvin nang hiche. Kagamgi sung uva chun Pakai, lhagao mang ding nachate ho hi, huhdoh loi loi uving kate, koukhom loi loi uving kate ti katao hi chu. Ajouvin pastor pa nasei tan, namasang uva muthim lentah khat aum e tin. Amu anuiya chu koi ham o. Kakipah e, Pakai ta lam lam ding chun na. Amuthim pa chu, aman alah doh gangchal a, chuteng le, e pa ta Pakai vahchoi diu pa chu. Kei a keima vang hin Pakai. Nangin nao hi neihetsah u kahetai. Nangin kachunga muthim hi neihuhdoh pi uvin nang, keihon Pakai. Kagamsung uva lungmong tah in. Houin jong kisah uvin katin. Nangma vahchoi la sa uvin katin. Nangma keiho chonset lhatdoh dinga nahung penna Christmas jong hi, Hepa, anai val tai. Hiche kah hin muthim neihuhdoh pi uvin. Hiche kah hin zalen tah in nachate hinkho neimansah tauvin. Hiche nikho bu chu kangah u ahitai. Ti hi tuni in itaonau hile kathanom in thu hi igam u adamlou lai jeh hin. Igam u adam thei nailou jeh hin, ipi kibol jongle. Sukunu langa iche jongle, ipang aja hiu uvin. Ahilou lai jongle, hiche lang Kangpokpi lang iche jongle, ilungthim anom thei pon na. Hia hi gal neite kiti hi, igal u hi Pathen in eisuhthip pi uva, hiche uva chu na itoh uva le. Imachal diu ahi, imachal theina diu va chu Pakai. Nangin kachungchang uva, muthim um ho hi. Nangma neiladoh pi uvin nang, nangma kipah thanom tah in navahchoi uvinge. Ti hi tuni itaonau hile kanom in. Tuhin program maban a jong, lhagao mong matna dingin, ama Dilip ke ama mo hi kei kache in. Ahipoi, hilai a na um u hi aphai. Asun a jana bu seh seh ineh uva. Ani la le imo uva, hinkho tah phat iman uva, pamai uva jing e. Pathen jong hi kinoi tai. Nang na pengthah lou jeh a Pathen in gam eipeh vang vei lou kati chu kei vang. Nang pengthah lou chun Pathen hung kino ding gam imu uva diu ahitai. Hichun kati mo toh kahung ding. Pathen mi huhhingna thu, Bible class thu isut diu. No, hilai housie ho, na pengthah soh teng ule, Pathen hi hung kino ding ahitai. Ti hin, Pathen thu seina ding hi, hiti hin kache lele nai le, aphat hi amahon, keiho kalamkai ho toh kicha tou ving katin, Hiche tabang chu kingah lal ahi, ati tho ve, hallelujah. Pathen in phat kijen pe chai pi oi chu. Tua chu, KCC pa koma ka kikhop ding le phalna nan kilah na ma ti u chu. Tua hi phalna Pathen in eipeh u chu. Adeh chu, adeh view jong gal la mo khu phalna ngai talou pi chu me. Chairman pa lu ka wa ngai lou. Nga in me so te keu to thei a le. O, Pathen mi huhhing na hi a man ta me tia le. Hita isei diu hi chu. Hiche a chu tunia nu le pa te ho. Nanghon jong program gong uvin lang. Hoilai keima chu nalut uva le. Mial ho, ihol uva, pengthah na thu iseipi uva. Ipengthah sah diu ham ti. Pathen in tua mi in hoi khompi u hi chu. Akijan dan dan, hallelujah. Khatvei KBC a kikhop dingin kachen a secretary pa chu phat ape ai pe. Kaga che le head deacon pu chun, Evangelist pu tin hu ti le. Phalna nan kilah na mo ti le. Henge he pa kan kile, hui cha mo tin. Ka Bible kala ro, he pa chi phalna kan kile kan tin. He che toi lo pi chu. Phaya office a na kala ri chu me tin. Min nang ho chi min nang wa nui gam tin na kipa nu chu phai lang le min ta. Calvary office a nga lin jo inei uva le vang chun Pathen hi imu uva lou diu ahitai katin. Kasei thei lou ding la ko he adang kihol tai katin na. Tua hi phalna kahol ngai talou pi chu. KBC pa koma, ECA pa koma, KCC pa koma katao ngai talou pi chu. Akon uva, kata nau school a na ho huna. Hiche pa, hiche nu se diu chu. Hilai a tao ang chu phana chu me. Hilai a tao, tao tin hilanga khu. Lhagao kasim loi um le na Pathen kinori ta chu. I ga ni kijan kasa che che ta chu langa. Pathen ti se ni la na kijan ta chu. Ajeh a chu mi khua chu iva che a le, min ilim bol a le ijong hi. Ilungthim nom in tin ilim bol lou le, ilungthim a hin. Da kisan tua hi, koima lim bol ngai lou jingkah le iva lut na. Hei, khai, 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 taona mang taote, Bible chang Pathen in chin na ho na houpi ve ti na. Hilai a Pathen Bible chang ihoupi u hila. Hiche Bible chang a Pathen in na nampi u kahung houpi na Bible chang chi ti banga chu. In ma chu ngai u. No, in ma chu dinga Pathen tu tu na houpi na u chi. Na Bible chang. Hicho hi seiya. Pathen hi kipasah loi loi a. Muthim pa hi la ro kang chal ding hi. Tu ai te mai taona diu ahi. Hia chu, imacha koma sei ngai lou. Hiche hi Pathen in achate hi kakouna nahi bou ve ti la. Na, tu chung ihon gal gal iti vang ba Pathen umlou kichu. Kakouna nahi bou ve ti le tua ikou khom u tai la. Kangpokpi langa kitup sela um. Moreh a kitup sela um. Lamka langa kitup sela ki um. Eikou khom nau kijan na na hi na. Kei le kati mo kapat diu tha tua. Tua hi uniform kakipui u ta chu. Tua hi akhui ding pa hi. Tunia hi na pa na hung do le ya. Uniform kan kikhui diu. Ka uniform u hiche kakihetna dinga chu. Huhdoh loi in ti ka uniform. Huhdoh loi in ati chu Pathen in nang na ngansi chu la. Kei ngansi chu la. Aya chu tuni la kikhom ni la hi, kikhom ni la poi ti ngai talou pi chu. Ni la asi hu kikhom na hi jing. Bu an ne va va, iga to, iga nai lu va, iga to pi, iga tao pi la na kikhom na hi jing chu me. Hallelujah. Pathen kakouna nahi ve. Eikouna hi, akijan dan dan hi o. Ahoi dan dan, hallelujah, he pa. Nei kou khomna ahoi vale. Houbung ngai tapoi, mission ngai tapoi. Nei kou khomna ngai tapoi. Pathen eiho mission thusei dia ngen si lou pi uva. Ka huhhingna thu bou sei ve nati chu. Sopi, nang tun thi tale chun, vangam lut dinga na kiginchat hinam? Mi khat chu counseling kabol le, oi pu, phung tang le vang kijao khat nan tin, o lan le vang kaging chai e. Hitabang tin tha dan nang chom na. Ahin. Tulai in pengthah hi gamsung a chin ni nau men. Tulai a houbung in a pengthah chu akisem thah ahi bou chu. Akisem thah khat um in tin, chunga kona thahpi khat um e ta chin ni chu. Adih tah Pathen in asei vang chu. Chunga kona Nikodem toh akihouna, chunga kona na thahpi kit lou le, ka Pa gam na lut lou ding ahi ti chu. Tulai houbung te ima e, hiche pa jong khu ahung kisem thah ta e. Tun vang van gam lut mong mong tan ding ta, i lhamuanpi u chu ahilou pi chu me. Eiho sanga Hindu te kisem thah atam atam hi chu. Beri chang chep lou, khaini chang ne lou na. Malcha thah jing mo ne lou tam hi chu. Ai, akisem thah u pi chu van gam lut in. Narco terrorist ati u nia chu eiho vang chu. Athahpi hi ding na. Chunga kona athahpi hi ding. Chunga kona athahpi teng le Jesu het thei ta chu na. Pathen in tunia eiho athahpi dinga eikou uva chu. Thina hinkho jong mang ute, mang ute tiu hi. Thina hinkho naman jeh a van gam lut ding nahi pon. Van gam lut ding Pathen chun nahin nakilom e ti thu chu. Pathen chaten iti thei lou mun kinei thei ding. Van gam cha pau. Umchan chu Jesu nungjui hi va Jesu umchan i tho diu chu la. Le beri kingol ta van gam kilut khan de te ni kinem pha ve te nai sai lou e. Pathen cha hi eiva bou chu i ngol diu ahi bou ve. I ngol diu a Pathen cha hi pouvin, Pathen cha hi eiva i ngol diu ahi bou ve. Hallelujah. Tua hi, pate ho, nute ho, Pathen eikou khom lai tauvin, huhhingna thu, Campal ho, kou khom khom ngai lou. Nangin hoilai chu nang got ding ham tunia kipat in na. Hilai a chun chen lang, Songgel a na lut ham, Simol a na lut ham ahilou le. Tuibong a, Solbang Sikol a na lut ham, ahilou le, Geihur a na lut ham, kijan. Pathen eikou khom lai tauvin, huhhingna thu isei lou lou taute. Hallelujah. Hiche chu, tu le tua Pathen in eihetsah kileng, akilhagao misa in ti kit diu ahi. Ken tua hi, kakouna nahi bou ve ti, tua hi kouna hi Pakai ipi ham tia kadoh doh a le. Ahausa, hausa nam tau chu la mission ngai talou pi me kakouna hi tau me ti. Hilai hi che hi mo kouna hi. Ti kasei doh nom ahin. Ibonchauvin tu i item u hi Pakai. Neikou khom pen u hin, nalhacha ho, minu mipa ho, mangchan nang Pakai. Thu hi neimu chensah tauvin, neihetsah tauvin, kagamsung uva lhagao mang ding atam e nati ti hi Pakai. Minu mipa kakisem thah lou, kapen thah lou jeh uva hi. Pakai, lhagao mang ding tam ahi ti hi. Kei katahsanna le kakinepna hin. Tuchung Songpi rehab center la kalut na chun, mipa ji nei sese nakhut hin tung uvin kati le ahin tung uvin. Hiva um ho pate ho ngai uvin. Tunin nachapa hi nang naumna hin hung um dinga nadei am kati chu. Kadei poi ta, nadei lou uva le nang ipi bola kisem thah lou ahi vai nom am. Nacha le naji na in a le nangin. Pengthah in chuti le nachate chu ha hi la ngai poi. Kapa in akol lou chu ken kabol a le kei hi, kapa thu a, thu mang lou kahi ding ahi. Ahin ti diu, ahin hetthem diu katin. Hiche chun hoitah in counseling kabol in ahile, mipa tamtah jong chun kigel chetna, kimu chetna nei uvin na. Tuni jong minu mipa hi vang ho jouse hi, ichateu aphat ding le ahoi ding ding ngen sin. Pathen kamsang ngen ihiuvin na. Pathen kamsang ho chun, Pathen in ei ngense nau pa hi, imopoh nau lenpen ahi. Eihon hiva Pakai, gam nei pe tauvin titi angai poi. He Pa, lhagao mang ding hi, tunin ijat nei matdoh sah ding ham. Ijat hi keiman, Na huhhingna thu kaseipeh a, nang hi min nahet chen ding ham? Huhhingpu nahi na iti kahil chen thei ding ham? Nangma neimangcha kit in. Pathen eimanchah lou va le, eima hetna iche chu, ithu hicha lou hile chu. Pakai neimangcha in tia iche a le. O, tehsepi ma hilou khat jong chu hoitah in toupeh a, ama jong kanao, boi, kakipah e. Tunia Pathen cha kahina nahung hetchen sah hi. Nang jeh in Pathen kathangvah e ti jong le chu Pathen kipana pen hi chu la. Hichun Pathen akinona dingin eikou khom pen u hin, in ma cheu, ko ma cheu hitin, Pakai thupeh hi lhangsap dingin ibonchauva sol ihiuve ti hi, tu i item u hi na. Pakai neisolna kache ding ahi. Nangin jong keiho kipana ding nangin nei kipasah lou lou. Keihon jong nangin neikou khom pen u hin, nahuhhingna thu isei lou lou vinge ti hi. Tu i item a itaona u le ti kadei in. Phat jong hi ahung kinom kit tan ahile. La jong chu kadei sah la taute na. Ibonchauvin taona mang utin achaina chu ken amen hin lang e. Tao taute. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ma jong hi Pa, in mun le ka nei lou mai le, lama, na ka tong na ka tong, ke Pa, ka na ka tong na ka ni, ka pu jong hi na Pa, ke Pa, hui lai lai, oh, Kuki nu lu cha ti che nei na hui, ke hoi ka ya ko be, ni lo le, oh, Israel cha te na ke na hui lai. Iti ka Pa, iti ka Pa, iti ka Pa. Pa, iti ke hoi ni ka ba la, ko la ka sa ni ba. Ke hoi, ke hoi yo. Pa, ka ka mu nei pi lau ka sunga jai u la ka sa nu ta. Pa, ka ka mu ki ti dai lu ye. Na ba ka ba sa lu le ka ki pa la la sa mi nei. Pa, Lama, lama. Hukum in, kihouto te. Iya kel bu 18, chang 1. Hukum in, kihouto te. Na chonsetna thisan bang lou le kei vang. Upa banga ka vansah ding ahi. Sanduk jeng, bu jong le kei bu inu bu jong se ta bom ding ahi. Tuni nei kou nau le Pakai. Oh. Kihouto pi ding a nei kou ahi bou e Pa. Thagam ding le sugam ding a nei kou ahi bou e. Hukum in kihouto te. Ka thu na ngai uva. Le, he Pa, ka thu na ngai uva le agam ka na chung uva phattheina. Tuisun a kan sulha ding nati le Pa, tuni kihouto pi ding a. Hilai mun a ni hubil ji na mi lungthim ka. Pa, ka kipa ni o. Hubil kihouto te. Tuni kihouto pi ding a. Kuki chate. Abul, abul a nei kou khom ta. Tuni hilai mun a hung thei lou ho jong. Oh, hilai mun a ngaichat thei ding ni bou va. Koi ham na sol hi Pakai. Ka bonchauva sol kahi bou e Pa. Evangelist na sol chu poi, pastor na sol chu poi. Minu mipa te nei sol bou e. Tuni na kou ho hi Pa. Ka hesoh na ding uvin, nu le pa te ho na pa nei mangcha uvin lang. In met che ho koma ka che uva. O, pan, tunin na ho hi. Na lung u na helou lai jiuvin, Pakai a kinom sot den tan. Pakai in eipe diu, i gam u jong, aman gamgi akhen thei tapoi. Sopi nang lungtah hi, na lung hi nang Pathen o jat tan tia. Seipi dinga ngansia so hi Pakai tunia. He Pa, hilai a um khom chang si kai bou e. Nei mancha uvin nang nengma nei sol tauvin tin tuni hin nanga hung kipe in. He Pa, ichan nei pui kipa thu sei le na min chang uva in hilai muna nu le pa te ho tom ngai tah in Pakai na o jan uma. Nangma phattheiboh chan ding leiset a hung deina jal in kahung kisukhom jiuvin ahile. O, nu le pa mi jat ho hi, nangma o tahsan kahung kisukhom u hi Pakai. Nom kasa in, o, hilai muna bon nangman nei umkhomsah uva nu, van khopi kalhun teng ule itin um ding tam ti hi. Ahethei nailou nu le pa khanglong tamtah nangin, he Pa, nei mangcha uva nei sol u. Wai, seidoh in na min thang man hin la na ngaidam thum in na mi huhhingna Jesu Christa min a kom ka tao ahi. Amen. Tuni vahchoina khat na ngai utin, vahchoi laisa um phat in evangelist teni koipen hon dam va teni phat in la hon dang gei ma teni in. Tun vahchoi la hung sa dingin kahin kou e. phatna jal a chulai khom thei hiuvin. Kei kamin hile Seikimpao ahin, Tangching ho kahin, Pakai vahchoina dingin, hahsat nikho a kipa jing ding, mitlhi puma nui jing jing ding hi chu Pakai vahchoina ding. Hello. It's 12:51 p.m. Evangelist nu koma phat kani thum in, phat chomcha kamang nom in. I umnau, i tounau hi sei jing uvin, Pathen in eipeh u le eisahpeh u ahin, mipi lamkai ho le anei jou ho kipeh jal a, tuni chan gei chulai mun hi inei u ahi ti sei jing uvin, amaho chunga. Chulai muna light ho hi fitting bol man jao lou. Tua lai battery ni jong amin inverter toh. Light amit le, i kikhop nau hoi lou. Ichi seh seh a 60,000 val ahi. I light u hi lakh ni le sang ni chan gei kipe jou nai lou ahin. Fitting bol pa le. In kol jing in, amaho hon achom chom a fitting bol jiu chu. In khat aga bol le, dukan kihoupi ho, koma hi alah jiuva. Bana jong alahpeh khom u. Achai masanga bana chi kit phat le chi chu asuh theng u ta chu bol u hi. Phone in bol jing in. Tuchan a kipe jou nai poi ti chu chang chu kan sei nom in. Sopi pau, Lalcha, akhamulum pa, phai langa Pathen in ahuhdoh pa, tiu tena, het thei diuvin. Ama hin, chulai hall hi bol lou, kho asei. Go gari khat ahin pudoh. Tuin ka pa te jan khat, go thang jan khat, pung 6 a kipan uvin. Ichan gei kaso hin, ajou phat le, kakan cha kit nalai diu ahi. Lalchama. Pa Lalchama mo. Umlou na. Tarpaulin chilang kai hi aloipa ama amin. In din doh pi tini bo. Tarpaulin chohpi pa amel ga veu te. Ama tabang lentah khat in chohpi pen. Pathen in phatthei boh in tin. Tua hi nute jat ham khat khel pha ding ngai ko le kikou jou lou in chu. I tounau hi CFC aman um ahi. Nikhat a khat a cheng a, nute lamkai jong le, pate lamkai, houbung lamkai jong le, i cheng a i thi le. Pathen min in free hile ti hi kan seidoh nom in. Mi a free a chu kitou tou thei kit lou ahi. Nute ho chel a tou nom hon, chel le kichoh ngai tan. Kitho khom u tin, i touna diu kichoh te kati chu. Ajeh chu chi hung ki, hall hung kisa hi, nikhat ni ni kah de. Tao ni ti chan a i tao diu chu. Gam mipi chan gei a i tao diu chu. Hiche le chu chi chan gei a chu kuni pudoh diu. Ka pu kin pin la pi ai pon. Lai pa sa. Tunia lai a, alamkai ho kihon na ka pi ai ti thei kit lou ai ti chun. Pang khom u ti kati. Tuni jong in choi kham kham, donation bol u tin. Jing le thai tin, dong u tin. Nei kham kham Pathen na tong khom u tin. Api nom lou ho vang, aphut ti ho vang, lungset tah in pi bou tin a. Online a live a in ve ho ahin, in jong kikhop nau kikhop ti ho ahin. Chule, chulai a nute hung ho, pate hung ho. Oi dan gel u te. Tunin, i touna ho jong kichoh tin, i lai u jong. Pathen lungset dan sang. Wednesday lou le Thursday le hung dia, hung lhun lhun le kan phone din ahi ti. Mixer vang hi jao nai lou. Ampli toh sound box ding. Mixer hi Mumbai a bol an thot diu hi. Hung vai gei jat te hi ati in. Hichan chu, pate ho khat jal a. Achangseh a 60,000 an pe. Im im dau te ati ti then. Pa Manglal, in din pi bo. Ama he. Ama he nom lou, mi hetsah ding nom lou he. Kei a hi i, a im thim o. Aphat seh a kium chu kihe thotho hi. Evangelist te din lai a kou a sound hi apuna to chat na loi loi to. sao chonna dinga, api un khat te hin la ngam talou chu, tam vang na, tam asa lou. Tin asuk mo le sao na dinga. Ahivanga san ding vana, tamtah um chonna Pathen in agonpeh uve. Kipa um behseh jengin. Hichu ding hoi pon ngol taute. I ngol lou van touna chau um lou ding ahin. Pathen, i nei kham kham tuni, i nei kham so khom utin. Jing lang thai le pu khom jing utin. Touna na dimset cha lou utin. Lai hoi pon che ke pi ding utin. Ding utin. Chukit le cha lang hi. Ana khu kai de adu. Nei le. Ana noi hon tu kana khu pha ve. Lai hung thi dia le. Na ko generator on a chi kah kah va hi, i ma jouse hi mi do a ja i kikhop nom thei lou. A generator chu a on khat um ngai, thao tui sun kit ngai, a pui dan dan chu. Lha ni lha thum sunga chu thao tui chu 3000 4000 man chu ka chu ti cho cho jeng ahin. I sei le mel sin, thao tui jong ka chang a jo hin, i sei i on lou a le langa kikhom thei lou ahi jeh chu. Chuphat chun i sopiu, Seijal ana kitin, a mel jong ka mu kha poi. Cheng ka cheng khom kha pon, ama Jiribam langa um ahi. Nampi a ding, kikhopna in a lai, aphat seh le generator na nga va na pen pen u chu tin, chulai a inverter na diu, mi pi inverter na diu ham khun ni kho. Atu ho hi seipi ve ni jan ham ka tiu le, 60000 a val jep in hiche chun. Ama chun apet pet in ahin thot in, asem ho chu apet pet in ka pe in, Pathen ka thangvah e. Sei ka la la hung pang in, hiche khu ani khat in. Chule, lai semna ding, lai vui pipi tampi, lai hiche lai bou se pon in, noi langa khu mi chol bai ho gih u ahi. Agih nau a chu lai khat cha um lou ahi. Hiche kito pet pet na, kito doh lou le, chu ma na to le, ato man min ala ding. 20000, 30000 na liu kit diu ahi ti phat chun. Ahile free ahile ni topi tauvin ta ka to sah le. Kei chun lai to man hi 20000 to hi dam ka ti. Ana hi hi pen ka ti ja behseh. Ka pan ka lap chiang so man ti a dian hi ti hung kiphat a ni masa hung kiti hi. Ata lak lak a lai kito mo mo ji gel le kiphat lam am dan dan hi Thanglal chun an mo sei da chu chu sei ding ngai pon Pathen pha sah le. Hung kinei nei ding kipi nan tin. A bill an sem a chun ka kin mang ding chan in. Lai man hi jat chun mo ka ti na, heu a sem man ka la lou hi ti na lai. A sem man chu jat ka ti na 30000 hi ti hi. Room khat a hi 10000 na 5000 ngai, mi nga nga in ka hung fit jiu hin. A mi tala ka fit lou hi so. Hiche chu 10000 na 5000, a noi 10000 na 30000 hi ding chu ka ngaidam nei ta ve te. Free a in sem pi vai na lai. Ahile, paimo, i boi tun jong CFC te touna hi ka la uvin. Niseh a hi 1000 pi angai, niseh a cheng khat cha kilo lou cha bui the. Hichu pi jani hin khat a cheng nga ngai, khuti le 1000 ahi. Hichu ba maicham i tun khom ji ho hi abang le 1500, abang le 1000 ti ho ahi jin. 2000 hi aval ji, hichu 10, 20 kikoi ji chun jingkah teng le tui hi bottle gup sagi hi kana cho jiuvin. Chu i don diu ti ho kana suhtoh nah nah jiu ahi. Hichun nikho niseh a touna man dam thei tapon. Chuchu keiman kahet le hun ahitan. Oi Pu Thangdal an sei lou ta, hijeh chun kan sei be ahi e. Hiti chu kimangcha ahi jeh chun kihethem utin. Ase lang in gel pou tin. Tute te ding ti neo be taona mang le Pathen in ajou a i sopi pa le na lin khat an til da pui li pon an cho ta chu le na. Alin tampi tah a me ga mu va. Pathen chu kan til doh na ding ho ha taovin tao hite. Achu ba niseh a taona mang a hung auto bahara hin seng a maicham koi kin ho jong hi genthei gop gam u ta chu kahet chu. Kol khat in gari an kilah khom jiu na. Ti bu kim lou ho hin kilah khom a bon a kin kape ni khat a tampi bei chu ni khat jong chu. Gari ni ham thum ham man chu kape in. Hita chu kiko, kipe ji ahin. Ahung ho kan pachat mama. Lai mun nang huna nam tia nang taona na bahara sen se sen ko lang pe ve le. Hijong chu kahet them sa hin. Ama a, insung khat i phat ba chan seidoh ahin ajou le. Mo na sa po te ta chu kan le jol na hiuvin. Pi te te ding tina jong ahipoi a. Ana ji te toh ana kinah lo kha ve na tin. Ajou le sum a sei sei ve tin hung da kha ve na tin. Akan chu chu dih lou ding ahi e. Taona i het joh na diuva lamkai hon an phon ahi ti chu kaseidoh nom in. Chule kipa um in. Jan khat thuphon um in. Atamjo i hung pouvin. Phabep chu kana kisuto uvin. Hiche che hin dong in ati jouseu chu kajih doh uva kadoh ham kati le, athing ham thing lou ham chu kahepoi. Moreh langa hin, Meitei ho hin lutdoh dingin, ajeh chu ipi ham amaho alitna khat ahilou a le, sepai jong chu sepai kol ho maimai hilou ding. Hiche chu ol ol a amaho kithalut uva, themkhat hin aludoh teng ule, Kolgam langa amaho thingnoi miho chu ahung ule la jong jamlut thei, pansa thei u. Chule, hiche pansa nau chu natoh, hiche chu akigu jing uvin. Moreh lang jong hi, khatcha duty na pouva na kilungkhat u ngai in. Ajeh chu tulai in atamjo chu, ipi ham, um ahi, lungkhat hilou tahtah jeh uva thil asuhmo jeh. Lungkhat nahi pouvin, lamsah lamlhang in nakikhen nalai uve, Moreh lang sei. Ken vang kahepon, kahepon, mi jong kahepon, che jong kachepon. Tahsan cha le kanam mite lamsah lamlhang a nakikhen nalai tau chun, nagam u jong nanchan thei u ahi. Hisang chun lungkhat hiuvin nang thakhat tan in duty pukhom uvin ti chu Moreh gam langa dinga hin dong in ati chun kadoh u le ti chun idonbut uvin. Palin hile mi 200 le 300 kikah hi civil dress a khopam dunga um uva. Ikhuchet ikhovei ho khun koima chan naho napanpi pouve. Alhangpi a chu amaho panpi uva, civil dress a kiform uva, idea gon agon uva, kisukhom kisukhom uva chu chu, lo tete ding, suhset ti ding chu agel uvin. Mitlhi alhom val e. Mitlhi alhom val in, hichun ajou le ihung ti ham ti chu thum hao tah khun idonbut uvin. Hichun Palin lang in kote ho ding, igam u, igo, khopang te ho, ichan lou na dingin tao katin. Nam sepai ho ahin, chule inam mite um ho jouse Pathen in thahatna chihna hansah in tao tin. Ho lhacha hon jong Pathen dihtah houva, Pathen phatna phondoh theina dingin tao tin. Eimo kiletsah hoithona imacha umpon, kana sei jingin. Palin ahung kiminpha bou bou le. Mun danga chu idem vang uva chu thu chom ahi. Palin a chu direct a kul hung kibol e. Chinkholam hung kiti e. Hung bom a katao lhonin, nilhah in thuphon um chun, o ajah ding ahi. Ka o ajah ding ahi. Pakai na o chu jahsah na ahinkho vang imacha nalo lou diu ahi kati. Hichu Pakai hi phula thei Pathen ahi ti jong het u ngai. Pathen hi phula thei Pathen, amsa sumang thei, amlou umsah thei. A pastor pa quarter chung lai tah chu mun khu jahna vang a bomb chu lai khat sela chu kachu kit. Bomb achu chun building ahi jeh in pastor pa chu asem in Pathen thangvah in aman na. Hijong chu taonau ahi kati. Eihon mi thi ni man ding kidei lou ti chu. Pakai o jah kiti chu ahahsa thil tah ahin. Chule Pathen in pastor pa jong ana sem in kakipah in. Achi thusim bang hi mi thusim kajah chun, kalungset dan a chu muleng kakoi a kaka de. Ein phone peh na chu bang kalunghan vang chu. Hiche chu ihiuve, hichu ngaidamna dimset Pathen ahi. Aman a kol khat beh hin bol a na he o, Pathen eihuhdoh e, itaona jal in tile kilom ahin. Nangho koma kun ding chi kahipoi ti chu amasa kihepa nahitai. Hung kun in ti nahipon. Pathen koma alhun masanga ngaidam kana thum ha nahitai. Hichun Palin lang jong asep teitei a Pathen in ahoitun alut dingin aum jing uve ti. Akigutup sel uve ti. He, taonan nakop kit u hitin. Chule Kangpokpi langa jong jat chom chom a lhep diu, abang le thilong kiladoh tauvin ti ho, thilong ladoh ding hung nom diu, abang le lampi hoitah khat a kijut mat ding hung nom diu, atah tah jat chom chom a kichom chom a tham diu, alhep diu ahi ti le. Hia chu koimacha tuchan a inam miteu alhep lou jong um khapon, amaho lhep lhah thei jong um hih kati chu. Achule eiho jong. Eimite phatmo talou. Lamka lang ahile PS itiuvin chapang neocha khat dan a isei sei nuisat idem uvin na. Akou a, jubia na tunna sanang chu adalhah uva jamdoh thei chu inuisat dan. A Kangpokpi lang a kon pi Nemcha khu. Ei, khui su thulun khun nui kit ve tau. Ichan cha cha khu Nemcha ti. Thi lou le, mang lou le. Amu lou hilou, sum ne ha ti kit hin. Ada min dem kit hi tau. Kin kasei chu ama tohdoh jat khat cha itongdoh hi lai kati. Numei ei vang in na. Tuna jong amaho Pathen in aumpi a, melmaten alhep ding le amang jao mai thei chu. Amaho jong alhep lhah louna dingin tao te kati chu. Samse pou te kati chu. Na mihem kiti chu. Koima chamkim tuna amaho khat le nin Pathen ahet uva, milen milal ahi jeh uva igam u jong khu hui ahi ti kaseidoh nom e. Hia chu mo dem dem a ihet chet lou, mo seisa kimo tai tom tom lou hi. Pakai nangin MLA minister ho dinpi in lang, phattheiboh in lang, chihna pe in lang, melmaten alhep teng le amatdoh theina dingin chihna jong pe ven tin tin tao te kati na. Achu Kangpokpi lang alhep lhah louna dingin tao tin. Chule chu khopi, Lamka khopi hi Meitei ten atup lah uva khatna ahi. Ijat vei hung kon u go uva fail hitam. Chule lai lah a hung ho, evangelist ho ahilou le, loi le pai pha ho, chahin natou uvin thu hi nangai uvin. Ajo tin na gate pam langa khun kol nabol uvin. Atahsan lou ho koma, a negative thei chan a thu nalhut u hi. Jan hang chun kalai nathou uvin. Chulai a sun a jan a hung hung jeng, tou tou jeng pasal khat. Gate pam langa khun, lamlen a khun phone ana bol e. Anunga mi hung chu amu lou. Kei abang le athim e ati, abang le avah tai ati, abang le muthi CID tabang. Pathen le Satan kikah CID jong um ahi. Houlhacha tampi um ahi. Amang chu kaloi ngai ta, hung hung jeng ken katahsan kamun ni. Hung kitung tung a mi kamat jong la jao ji, mi tua jong pang ji. Ahivang hilanga chu ita chu report ati. Khatvei a chu avah dai tai, ata tuni athim kit tai ta ka e he. Ahita chu tahsan ho koma report abol chu. Khatvei a meilhou a hung kon go uva, kigutup chan uva, gari jong Meitei sepai gari an sem thu uva, hung kigo uva, chule CID khat jong hung lut a Lamka ni thum um a, Lamka sunga map le ding abon a la, aum lhai lou le gari 100 chu hoilai lai jut dem ti abon a, ahung chai a chedoh a, achedoh ding ahung lut a iseipi tau chu la. Kihe ta chu la. Hiche sepai gari chu 100 chong kitol lut le tuna khopi sunga bomb 100 alhah le ijat hi bit diu ham kati. Hiche chu thimpi a mi tauvin, na gal tiuvin tohgon anei ve ti chu la. Taona iman uva, agari u ahin matdoh uva, sepai gari ahilou phat a sepai hon amatdoh uva, phai sunga kidal uva, amahon sepai kap, sepai hon mi tampi thiu chu la. Hiche a hui jong mel khat jong nung louva, Khongsai veng kom langa Pathen ahou, khaovui tampi tah avel khum khat u, athingphung u lhu a, candle ahal uva ahou uva, songpi lentah khat ahou jong poh kei a, melchihna jong um thei tau ma chu la. Ana toh thim bol u, alunggel u. Abon a Pathen asuhchimpi chu la, gari khat jong lhailut sam a. Sepai gari a hung lhailut ding, duty ho jong ot diu chu sepai ahi ti diu ta chu. Atin jou na nu ti ho kap thang diu chu dim hi ve ta melma ahi jeh uva chu. Pathen chu thimpi a um e ta, itao uva ni thum tauvin kahodoh pi ta, imitlhiu, namitlhiu kasangin, kahodoh tai, hung kiphongdoh tante ta jinga kiphong ta chu la. Itaonau hilou ham chu chu. Tua ipi sei em, thimkhal lhang lentah khat agu kit ve. Eiho khat ve tao lam ho chu pungpon a kigu talou ding tina hilou pi chu. Agal manchah ho chu ho jong gal sat na ina kap keh ji jiu chu me gal amanchah ho. Hichu chu le nga, hita na dem dinga nahet thim lou le nen na tou jeng tah phachom jo. Lai nangma mi dem a napan a, Pathen lunghanna naseidoh sang, na in a bong cha kiom na thang le sa na phone kisei le tu nom jani. Lai na mang cha tu kisei kila ngai kati. Keiho jong mi phabep kahe nom chu, Pathen thu phon in CID ta ko go na phat kaman a ko go jong kahe chu. Tuna chan a kitha talou chu chi pa jong. Na ning na kou Meilhou koma seidoh a, hilai a, nupi ho naman uva, date 5, 6 nia ajam hi uva chu. Sa jong aga tha in, kulkuri jong aga tha in, sandal jong aga tha in, bu le meo aga tha e ti chu. Melmate aga tha e ti chu. Phai langa na ho chanute, ho chanute chu, abo kara uva, aja mua kichim uva, hospital a nurse ho, mi na la tong ho chu bu khat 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 kipe le he kha uva ma, ahuhdoh uva ma. Anupi hon apedoh uva, athasah uva, arape sah u chu la. Eiho chu phat nai phat u chu. Nge Pakai min in asei poi. Hijongle, thuphon in asei chu kasei. Koi hijong kahe poi. Achu Meilhou toh chun relation anei. Gal ahung thim a le tin chance ala uvin amaho hinkho hin nasatah in hiche Meitei te support mi ahi ve. A insung a jong mi len khat ahi chu, ram ipi tabang a len ham chu kahe. Thuphon phon chu kisei. Hiche ho chan ko got phat in akhut a kitu in akikosah pon. Hiche pu sial chu tou ahin, a pistol ahin satdoh man in. Ka dihcha dan nan chu, thisi um dihcha hi chu. Pakai jal a, mi kingailu te, mi kinungse te, mi kisel te, vale kisel ahi chu. Thil hi um a chu me, Pakai kidou khel diu, tijat um. Kilungkhatna mi hi banga sei lom lom ahitai, kilungkhat thei lom chi ka pohna hi chu. Tua muthim lhang khat lentah khat aum e ti chu, kiphongdoh ta chu le, pupa jong sei ta chu. Inam lamkai pa jong ahin phone va hetsah ta chu. Tu hin thum ham sem jou, kilometer 10 langa, hung ngai talou chu Moirang a pan gana an lhau jongle, i khopi sung u lhung thei bang anei ve ti chu. Hiche bam chu lang lamlen a khu nomtah in kitol diuvin. Hiche laiya bam sem ho jat dang mite chun eimi eilungset jo. Nangho ka ngailu joi chu. Lakh 40, lakh 50 man bam chu, lakh 2 seh seh nanei a, crore 2 seh seh nanei jongle, crore 10 val thil chu na, crore 2 nanei val le, nangho langa kahung thahpi ding ati diu asei. A crore 2 neilou ten hoilai kilah diu. Kani le ka chan le puro lo. KG 20, KG 30 ka lai na diuva, koi li pun sa dia um ngam. Ina so. Atu jing, atu jan a ta ya kham ngan a boi ngan tha lu din tung tang i jan hung ni tam. Hoiya hung kipan ham tile jo langa hung kipan ngan jo. A khop set ta jo, a hop so ma mai cham ne hon la don lou. A kani man mong mong cheng khat lou, kine khat lou, a chate u boi a ti kiboi le. Kei wa lunga lungkhang kai ta. Tuni jong mi ni tha lut jong sei le. Lupna to le um lou, hoilai mong mong gi na ham ka tiu le. Lupna noi dong a lupsah ta le ti. Ka suna jana na chop ho hop so mai cham na pi ho koma chu kisei tau ka ti. Ita ki cheng khat nung bia ka lupna noi ko dam ta. A ho vai, ho thei vai vang a vai ai vai u cho. Pakai pang lou van chen sim ngan hi jiu. Tua chu i sumit thei lou ding ahi jeh chu, na nei pouve, nam lamkai ho kou ta, ni lha khat a mipi um ti kou lou, nia ti kou ta. Manchah la na nei pouve hiche, ta hung ding muthim lhang khal ko, na dou jou lou diu thil dang um poi, min thil vang tat keh jou inte. Hia chu nampi, mipi ten min thi sia khom u te ti le. KCLF hon TV a, koima cha na che lou diu hen ti le, koi toh ka tao diu ham. Ama hung nom lou le hung da ta ve, ta hung tao da ta ve, ta kikhoh lou pi chu. Mipi ho na che lou ding ti jeh uva chu, tuna a KBC na, a ECA na, CC chu hung ta lou chu la, hung nom ta lou chu la. Mipi a kham jeh uva chu. A hung a jong hu ga hung ngan chu ka het ka sei u chu. Ka kitim la ve sa ka hung kihu lou ai bo ve het ho na la ho ina jong ka mai kha ve. Ni khat ni khat kang chu houbung chial ta hung in. Henu lam lim jong ka mi vin nang. Iam ta min a hung doh jong la hung pui ti ta o a. Ipi khosan nang ho le nge kai ho dan dan ba chu kan. Houbung chial le. Tol sai bung kom la la ho. Chu ni au khat. A pu na kiam hai lu thong thong chu. Mipi na che lou ding ve thil ka hou na he ti jeh uva chu, ken ka sei jeh FIR ka bol ding ahin, hoiti thil ham ka hou chu i seipeh diu hi, ka ti le kai hon i phal lou. Pathen thu ahi jeh imacha sei hih ne, a ti thim doh. Wa, nam mi te na ti ham, a thu la na het nom lou lou na ti ka go vin. A tahsan lou, ipi thu ma, hin ka ho, na het ta va, hilanga thuphong chu ni pi sei a, a het ta het nom. Da ta le kin le kha ji chu a mu hin choi ta ro, kei te het hi to hin cha ta o a ta. A hung cha pan kei te he a sei pa, ka tu pa he le ka sei do yo ke. Kei nu kei te poi a dem ho ka hin choi ne ta, na pi pong a ta ka lung sol. Hichi chu an sim diuvin, an sim chai phat la diary khat la ji doh kit diu, Pu PS koma chi diu, Pakai chi chi het sa e, hiti le khat le ka ti diu, he pui ka thap kit diu ta chu. Ka het chu, ama a kipa mu a kon sei ding. Tu dan taona ka man le Pakai na hung sei in, ka man kit le hung sei kit in, ka in pu ka thap pon chu, he pu lang thap thei te hi ve ta. Lhagao mite chu ni ma jouse a tahsan in, a pha, a tahsan in ati chu tho chu he pu mi pha chu. A sei jouse tahsan chu. Amon ki hem hem te ni pha behseh ahi chu. Behseh kum sen ka gai ati. Ama jong pha behseh a kum sen a gai ding a. Ahivanga, tuni chu news ka vet le, mi jouse chun wow, wow, Pu Khel e, ahi lang hetai. Hiti di hi bui ta nampi party ta ti so keu te pi news ka ui lam. A kidang e tiu ta chu, comments ko ve leu te pi sei bang ngai ko mang thei chu. Hiti bou di ta tiu chu. I pu pau chu sei chu a phai, a di e. A di chu, Tina a langa lang pa hilou ding, nampi pa kiti chun jangkei a thu asi ti. Mipa chunga jong anam jing e, ama lou le ni kitha chai lou ta chu la. I kitha dam lai tau. I kineh chai tu gu lai tau, Pakai na man koi le, ana kitha kiman hung tang na na. Pathen in chamna, peace mind, mipa i pin jong Pathen ka thangvah in. Nidang lai a loi hoi na kan sei. Nia kang thu le ka pe hi a loi hoi. Ama lhepna go lo hi ka het chu. Asim to cha diu. Tulang pung 12 chun Pakai hung in ka koma. Dingdoh na tin ka dingdoh la ka phasa man veng in ka be chai chai chun. Hiche a sei an ti kit diu, hia pu hia ka lhep diu, chama lhep thei talou di ti chu ka sei. Pathen hi Pathen ahi, i num num a bol thei Pathen jong ahipoi. Ahung lhung diu jong kihepon, athil sei jong kihe masang ahipoi. Pakai in hiche an sei de kiti chu Pakai in asei lou le kihe lou ahi. Hichun tu chunga hin Pathen thuphong jong akipah lheh in. Nampi pa mitlhi lonna gift jong apen. A gift jong chu mi ja lam khat kana koi. Ama gamdang a um in. Ka lungthim a chu ka pau kipe lou ta na ka. Ahung kipe se phat chun. Ei, hi pau chu PS hi mo lou chu na. Ana ho se se nei thei bang ta mo. Pi ding lunggel ka ngaito lai ta na ama jong hung lhung in. A gift Pathen a kon gift akisan. Thikna le lhagao mitlhi nei mipa. Ama khun nampi galjona le, nampi lungmonna le, nampin Pakai lampi khovah amuna ding pa ahi. Ama mi that hat, mi chom hat, ama mi hangsan, mi that, nati lou hi chu. I nampi u kong hi hoi ta ta to le, nampi vangam i lutna ding kong to pa. Hallelujah. Ya ka dei ve sa ka pau chu pi ding ka gu ni. Ka pau ma bai pau a chu sei thei hi kit lou chu. Nampi kong to ding ki pa sa lou, kom la ngai to. Ala chu ki thei lou. Tu jong ama hi Pathen lungset in Shimla, Himachal, Chandigarh, Delhi, Gujarat, mun tina Pathen kan haosa hon ho aga pinin. Sandal khat akibu in, abia i ho lang bia na kibu le bet nung gel ta lukhu akhu piu ta bek sa bia piu ta lian na ho le leo le. Akithupi sa kei in. Ka lunghang a nang ta chu ko ho la va le le nin ku kilian ka na mu le in mun na chan lou da. Kol lama hung kichen dan ta ya, nangin kol ho na boipi kin Kuki ho ka boipi ahin. Kuki tel gam gam nang hun ka gam ka mu le ta nang hun le na ven ma cha na chan lou de ka. Aman ko sa de poi. Pathen thu kai pao a sei na sei thei pon, kol pao a sei na ngai nu ma mam kin kol ho ka ping kha ja ja kin ho. Awa na ya. Generator on di gun sian ai mu vang va ho. Ai la nga ko pastor ni ta ka na ja ki na. Pathen min pui da la phat da. Ya ka ma chu ei nampi kong dol na gi phat na ki pi lo ni. Ti jong le Pathen in phatthei aboh in. Damlou ana taopi jong le dam ding ahi kisung lal hen tin phatthei ana boh. Pathen ka thangvah in. Hiti hin Pathen in namu hi ngailu ni lungset ei vil jing uvin. Chule tunin jong atao khom ho chang hi. Ipi dinga thuphon nam phat i dim jiji uva ham le. Hiti chun bol pou te. Na o na hi le hung tao tang kei ding hilou pe chule. Kei dinga Pathen hi keiho ministry le kei insung da hung hilou pe. Kei lou ai Pu Thanglin sei dinga hung hilou pe. Pumpi dinga hung. Thil ai pon. Nam nei hi i mit sa lou le. Jan ha jong mi chu jan i pha ta vang va, avan a me ti chu. Tai tom dem nom, i ta bang a sem ta an la ni ho chung lhun hi va la nga chu. Ahung lhun lhun va ta ka sem ho chu na, ka mat doh bai bai hin ka. Phone a bol a. Kha dia chu a thi me ta ka ho ro ta, ta tu la thi me ti ki na ta e he. Khat ve a chu pi a ho doh a. Gal kipat tilna chu koi a nodoh a, thisan lung dia tia chu ipi ta, hia mial thi ta ho, Pathen thangvah ta ho. A gal kipat tilna sei chu tu chana chu kikhel lou, a gal mi tiang chu silent a ta chu thip chana ding nei sa a. Hibang lom lom a Pathen i huhdoh uva ta kipa ji het lou ham ta. Hoilai ta chu thilha, hoilai ta chu ipi thilha ha chu hou sa uva le, jan ha chu hepa na sa chu kei ka thi so. Ka jachat chu mihem kahi. Chinkholam in ko puru mi kithat ta kibang chu. Ka pao hi nom lou ka chu. Chi ka case ka bol de ta. Lamkai ho advisor ho hung pha ho ta pho le thi mai. Thilha kihouna, thilha ho chi di kihou ji ham. Ka ko i ko lut diuvin hung diuvin. Hichi ka thip lou de ti ta. Kivet lha nang la lai kivet lha be tai. Elisa themgao te, Boaz themgao te, kivet lha u la, kivet lha te ti ta, ka lunghang ta. Thilha na ho mo bang le, ti ba la approve ka de, ipi thilha mi ho chu, het ngai chi, nam pumpi a ti sinen banga, hita kisunum a, vannoi hi ana tam, a u te hon nong phone an bol u chu la, nong supiu na na MLA minister kinei sam chu la, doctor nong kinei chu la, among ja cha thei chu la. Ipi ti dan a ta dai na news u kipi khum thei ham. Hichu chu adih lou ahi ti ba tham gu. Nampi bojal man ho, Inpi langa, ipi tam lamkai de hon bol hi na he pha bang thei du. Ka lunghan diu ahi na. Limsah hi vine, Pakai in donbut nante. Pakai na donbut ding, nampi pa na donbut ding, nang in donbut ding. Nampi pa koma donbut ding tia jong ka sei ta na ta ka kihahsel thei. Ka kum lon na ka mitlhi jong ka musah lou. Jan a kidang tan sei doh chu, hilai a chu ka ka da na hi. Pakai chi ni nga sa ham ka ti. Koima chan ka chung thusei ding nailou le, hichi le ha le le va, dem le lo lo in mun tina dok lut uva. Chance la na nei uva mipi hoi ve ven, KCLF na chi lou de tiu na mu tau chu na ti uva. Group jouse a tha be renew bol bol ji. A bol mi jouse na mu. Ahivang a ham de koima cha um lou. Nampi langa jong um lou, houlha cha langa um lou, koima cha donbut thei um lou. Ka lungchang pu kei di chana ka thu. Kitham nei lou pu chu. Ka ngol vang a kinung chan ki ta tham ji ka het na. Ken jong tu news ka sung ka ting, amo demna thu sei na. Angai hi lou pu chu. Tho hi ne chi thu hi. Hia chu thilha ho na ti tun, he nge thip tau de, in pa khai ka ting, gate ki ding ka ting. Chong hanga Mizoram langa. Dalha nga i. Kiong ka kichol mo chu kei ding se sang lo chu. Manipur la chiang hiong na chiang na di ka hou chu kiong. Lang khat a ka ding nang na hou chu. I gam i nam i ti ti na mihing in i thisan phu le. Pakai mitlhi a gal sat dinga i koi jiuva, i kha jong. Glucose kikhai loi, i mu lou loi, tu jong ka mel ve leu jong. Long chang chang tu ha la la, i tha i jung i ja i kang i mitlhi lou, i lal tha ta. Hichu chu bai thana khat in thilha ho hung kiti chu, thilha ho nan ti la na nu dam ka ti chu. Na piang tha poi na sa thei chu na. Hitia lou ka chu. Kinoisena la chungnung pen. Pathen min in ati uva lamkai ve ho, i hung pho jeh uva ka thi. Ka thi mai le Pakai na na dong le thusei dong hung koi na tin. Hiche jeh a hi tuna mi tampi ahung nung hung thei talou. Taosah nung hung thei talou. Mi tampi hinkho kisunung apha dan ahi ta. Hiche ho jouse tunin taona in om kit u hite. I nampiu dam ding akidei in. I nampiu khat ding akidei in. Chule tuni ipi ham Friday ni bung. Wednesday, Thursday, Friday ni kha bung 7 hi, Pathen a kamchang tah eihoupi na diu thuphon kasei nom e ti kit in na. Hichea chu nampi dinga ipi hung sei dem. Hichea adem dem ho chu khat le ni beh hin masat sao na test bol soh te kati. Hibang lom lom a, hibang lom lom a. Chubang a na dem a, chubang lom lom a, thilha nati chu hung try in lang. Friday bung 7 la hung kit de Pathen thuphon. Lamkai ho, adem ho, atahsan ho, hung uvin lang hung pati uvin kati e. Tuni jong, avel vel in kan sei kit e, nampi het ding e. Opa nei ho na toh kisei thugu um lou e. Amen. Hung pati un lang, Satan ahi ho la hung nom mang uvin lang, Pathen kamchang la hung ngai uvin ti chu tuna, vel 70 Pakai mina kan bou nau nei ta. Pala na pati nom pon, aset aphat le nahet chen nom pon, gal a pat a nalupna, namaram na, nabol chu ipi a ba kana na. Jan ha. Group khat a kihou to uvin. Hou khat phutdoh tau hite, akiti uvin. Kei pang lou a, kei douna kibol go hin, nanam man thah la de. Koima cha dong ka dong pouve. Koi ipi abol ham chu kahe pouve. Kei douna in kiloikhom na khat phudoh din nago uvin. Hou khat, keima lung khat tha khat hou khat kati chu, nahoubung dalha uvin poi. Kei khat kei vang naho khat hiuvin kati e. Natahsan nau tha khat hihen kati e. Natahsan nauvin khat hiuvin lang, lung khat hi Kingailu uvin lang, khat hiuvin kati ahin, houbung jouse chu dalha uvin lang, achom phat phut uvin kati poi. Ken katun lou, kitung lou ding. Naman thahna dingin kei neidou uvin, naman thahna ding nakigon, nakigon jeng uve. Hiche chu Pakai hung lunghan le, naitai, naitai ti chu, adongna ding bol be uva la nai kit lou ding ta chu. Achi phat na chun khat ta, ei gam khat kina tin te phone kibol le le kit le ta. Eiho mama ni kibol doh bou chu. Kilungkhat lou hitin pa chu. Tahsan u tin lungkhat le. Thakhat masanga chu gal jong bei tin thakhat i diu ta chu. I thokhalna lam uva, i kidemtona lam uva, i kiseisetna uva, Pakai taitona lam uva, nikho son be, son be, i gal u jong pung cheh cheh hi chu. Lung i hei u ngai chu. Lung i hei u ngai chu bon uva. Pathen thuphon, Pathen natohna chunga kei ka kilhinsahna ding lou. Nang na kilhinsahna ding lou. Zero kahi chu man khat jong hah kanei lou pi chu me. Hilai a mitchol bai ho umna mun a, ka umpi ho khat an ja, in mun a ja a. Mitlhi long a sun a jan a kichol lou a kana tao jeh uva Pakai in amun an ja a, ka mai u hetsahna mun u ahi poi a. Kei jong a kilhinsahna na si kicham lou pu Pakai chung lang a ve. Mihem jouse lungthim a ve, chapu lang a ve lou. Hia chu tunin tao kit u hitin chule. Ta kan Leimakhong lang jong hi ana seisa hi. Chule Thoubal lang chu nam lamkai hon adong uvin. Kalut doh diu tam iti ding ham, volunteer phabep ding atiu le, kaseisa hi nalut nailou ding le. Ahile aphal poi, vel thum vel li. Saichang Kamu Bongbal hang a chun, kei toh kihou ma jing, kei eidong a, kei vai la vai kona kei toh kihou mi khat cham hi. Hitabang ho chu kei toh lut lou la gam a lut doh lou ding. Lut lou la lut doh lou ding. Khat le ni tahsan na jal le, khat le ni mitlhi jal a mo jong bina kan puidoh thu ahi. Haosa ho le kalhacha ho keima ei hia, keima mina natong hon hi. Atam poi. Hia chu jan khat hilang jong chu kadoh u le aphal nai poi. Tua hi Palin attack abol got ding ding bula kilom in. Chule Moreh a hon lut doh uvin. Chule Churachandpur a dinga hi amai mai hita lou. Irang lui le se ti. Gal hi ngah dei tai ti ta. Ipi jeh ham tile, chai doh ding ti nai. Thum le li kilha lut le thik chat tai ti chu. Hiche chu na taona uvin kap uvin ata. Nikhat nia se i kap uva jan la. Ani nga ba ha ya. Nidang ma hung gal lut ho tu lu lang. Khavia Ka va ta din tuna mi nga va pa na di ti kit na het thim lou na sei kit leu. Ai ti ngan ti leu chu na. Khatvei a mu thim lham na het to. Bam nasatah tah a sem uva, se khum dei go no. Taona man la ji bam a fuse chu van langa pu ke thei. An ka ko chu kingam lou a ka ko la khat ki thei chu. Amo langa pu ke thei chu. Hita chu taona man ding. Hiche mu thim lhang le ta sumang a na dai tao ding. Chule loi le pai te him nei to nau i kisutum uva i kimanchah nau anum na dinga an se hong chu kidemna le thasetna nei pou tin. Pakai mina ka tao hi. Amen. Serious hi uvin kati hi. Pakai lampi pin gong nante ka dam ahile. Amen. Hijeh chun hiche hong chu Pathen kom lhut jo hitin. Mihing lunggel in hahsa tan pu pou hitin. Pathen kom na lhut hitin. Chule hichan chan in puina chung uva kipa thu sei hitin. Tathai ni Friday ni nilhah pung 7 a. Pakai nipi thu in popi dam nga la lam behseh. Tuni be hen nang jing hi kile thai ni le tao ka. Tao la pumin mitlhi pumin tao te chi mu thim lhang chu i ta diu vin. Thai ni le Pakai in achim tai an ti dam a lou le iti vin an ti vam kihe nai lou ahi jeh chun na. Kilhan u tin bonchan tao khom kit u tin. Tao sei ni keima hin sem ta. Ha? Chan vo jong sei chu na. Oi pun jong ka hin jong china, no chai na ka hung jo jo va sei no chu na. Chanvo, Pathen in phattheiboh diu, i chanvo diu. Mabana i hat be cheh na diu vin ipi chanvo, ipi ti chan diu ham ti chu, thuphong a kon i jah dan u, ahung lou ho, ahe nai lou ho. Het dingin chang chu kan hap be nom in na. Pathen kouna o, chulai thuphong ho tahsan a, mitlhi longa hung tao ho, phattheina chom ding ahi ti. Chuteng le, na kipana diu nikho nai tai tin na. I lunggel a hi kon khat hi, keiho le le hi banga kitao a, atao lou ho. I mu uva le, atao lang tao lang, thakhat na i kipa khom diu ta chu. Thuphong asei chu na. Chulai a kon khat a yang si lang um thei. Ahivanga, hiche lai a kihong kana buina khat hi chu. Banga i dem uva, i hoi tao tao uva, i hung lolhin diu, i kipa bom diu ti mong mong chu, i lunghang ahi chu. Ahivanga Pathen vang dan dan chu. Eiho gel sanga alheh khantoh chan ahi. Hichun phase pou te kati na. Atahsan ho sese chu phattheina chomchang ding ahi chu. Atahsan ho taona mitlhi jal a hi na nam pumpiu lolhinna namu diu ahi ti chu. Nam pumpiu lolhinna jong chu atahsan ho taona jal, eiho taona jal hung hi ding ahi. Hiche phat le chun atahsan jong, atahsan lou jong, i kipa khom diu ta chu. Hiche la chu atahsan ho chan ding achom a Pathen in special a eikoipiu chu ipi ham tile, natu nachateu, phatthei kaboh. Akhang akhang a, khang 10 chan a phatthei kaboh ding ahi ve ti. Hiche vang hi atahsan Pathen atumbeh a eikoipiu ahi. I nam pumpiu chu kipana um te hijongle hiche kah chu achombeh a akhang akhang a phattheina chu i chan nom a le tahsan tah a mitlhi longa hiche sanga pan i lah khom diu ti chu tepna toh hetsahna kanei ahi, kakipah e. Nagaland lang jong chu tulai hi news khat hung viral in na. Janhi in, lamkai pu, Pu PS in jong ana dong uvin, tin thu ahin pen, chuchu kana dong uvin. Ahung ho chun nana ja mai thei u ahitan na. Chulai tabanga thu kiphong tabanga khat umdan hile kilom in kola jong. Ahi chuchu tua Manipur a boina bol ho jong hi keiho kahi ve ti dan u ahi. Hiam pa. O, chulanga boina bol jong chu keiho mama kahi uvin. Tua hi Nagaland a boina kabol kit diu ahi ti ve ti chu. Manipur a sanga khoh jo Nagaland a boina kasem diu ahi. Atin thuphong khat aume tivin hiche chu hung viral in na. Akidong in, hiche chu imacha um ponte ti. Amaho mihem lunggel a hitabang hi, hiche laiya thilsoh tabang hi bol thei hi diham tia abol u ahi bouve ti. Pathen jal in Nagaland sunga boina um ponte ti chu thuphong a kona ija u ahi. Chule khatvei chung, amasa chunga chu news ima jong kija nailou ve ahin na. Gam khat na, na miteu nasatah a boi ding aume, ana ti chu. Hase hoilang ahi diu tin lamkai ho jong atouvin, katou, kadong uvin. Kangpokpi lang ham, Moreh lang ham, Saikul lang ham, Churachandpur hoilang ham mun chom a, aboi ding chu hoilai ham tah kadoh doh vang uva, hitabanga chu donbutna umlou. Gamdang, gamdang ati ti jing in na. Kidang tah in hetman louvin, tua Israel lang hi, eiho gel sa nasa jo na hung boi in na. Kinom le kida le, eiho iboi u jongle, kholanga ho, apuna tampi um ahi. Amaho aboi a jongle, eihon kipuna kit ahin na. Hiche chu na miteu ati, hiche hi di dan ahi. Hichan gei chu hetsahna um ji ahin na. Jan lha jong asei in, kamite kisugimna le kamite kitha chu, kamite khut a galjona kapeh ahitai. Hichan gei jong chu chulai kona ina ja u ahin. Inge chu chu hetsah be nom kanei jeh a kahung ding ahin tin na. Thuphong hi tampi asei jin akimelchih jou jai poi na. Jan lha kipana ding sah nu chu Israel langa jong hi chapang neocha cha numei ho hi hilanga eiho ibolna tabang hi abol dan ahi chu. Ahi news jong akive man poi. Numei ho kichimna nanei uvin chapang neocha cha ahen uvin athat uvin. Chongbom a bou ahen uve ti ho kihen na. Hiche chu Pakai kei kom hung lhung in hiche phu hi lah lou a kakoi lou ding phu kan lah den na de. Aphu kalah ding. Israel te chu, Israel te chu gal kajosah ve jeh chu, amahon mi agado ahipon, ahung phin uva, ahung do jeh uva chu, hichu khulhung ahi tin. Hiche chu mite um nung le taona kom u tin seipiu te, Pathen in apanpi diu ahi ti chu hesah u hite. Amaho ding jong taona kom u hitin na. Hiche va jouse Pathen phatna hoi seichim ahipon, ikhang ikhang uva ituson geiya phatthei kaboh ding ahi tia Pakai in phatthei eiboh diu ahin, kinem in, itobang lam phattheina mi hetapon. Ken vang leiset a nakipana diu anaitai, pa bang kalunsah ding ahi ti hi, leiset a pa sanga chunglanga pa joh hi hung gang ding tam ta kagel. Vangam lang rachan hung lhung ding tam tia kagel in kaging jin ahi. Kalung hi kaphul jin sah jin. Kalungthim kaphalai len sah jin. Leiset a chomcha khat pa bangin ilunsah teitei uvin he pa kati. Ikipana diu anaitai ti van khopi langa pa jong hi hung chan tao khom utin taochaina keima hin nei tang kate. Israel nau jong min pha utin, mun tina igam pumpi min pha utin. Muthim lhak khal chu ni khat na suba tauve ti. Abona ikhat chu uva ba na dingin tao. Amen. Nampi te thisan hi nangma na chunga pu na ta. Jesu Pakai, hitabanga Pakai. Nangma nei na ham, na ajat lam kijo thei tam na na hi pa. Seta nangma so sa. Tuni chan ka nampi uva, mithi nunga nang ka uva, na thupeh ka nei chang theina na jing. Thisan le mitlhi ka lhen in, na lou uva na mitlhi ka lhen. Thalchang ho jong na min thupeh uva ka dalha pi nge ti chu Pathen nangman. Tuchan nei dalha peh nei vel jingin ka kipah uve Pakai. Jonglou Pathen akitin na jong, ahilou Pathen hi jing na. Lungkhat kahi diu le pa banga ka lun uva, ka jona ka nei diu na in na seisa. Jan khat nung na Bible theng a nei houpi uvin, ka thupeh na nin uva ka ven, ka thutepna le kamchang a ka tepna, na Bible a ka na tepsa, ka kicheng da um e tin na jing thungin, na kamchang jong nei houpi uvin. Hichu chu thilha sanga hitia tuna dong tete a. Ka kipana diu le na thupeh ka chan diu dalha ho jouse nei suhchimpi diuvin ka koi ka ta. Satan ho Nazareth Jesu minin ka no. Thimkhal lang kihe ho. Ka gam ka nam u ka mite sumang lang kihe ho jouse Jesu minin ka no. Gam dinmun tina ka mi ka lamkai ka lhacha ho. Ka MLA ka minister ho, ka hou lamkai ho le. Ahilou le ka nam lamkai ho jouse. Satan pansahna, melmate lhamlham louna dingin ka taopi uve. Pakai, na cha na ngailute, na mi Israel te puidoh a hin huhdoh Pathen chun. Tunin jong Israel gam a ka sopiteu gentheina, ka mo vel lou ding thu ka lah den ati. Oh, hallelujah. Mite ho Pakai, a phu la pe na nang phatthei bohna ho sa. Lhagao le tahsa sung ni mo bin lang. Tunin a ka nau gentheina hu bin Pakai. Hiti jong na sei masa na mite gentheina thu dingin taovin nati. Hoilang na ham ka lung adong ken o, hu kai Pakai. Tunin amo jong phatthei boh in. Moreh lang, Pallel lang, Kangpokpi lang, Saikul lang, Churachandpur lang chule Assam, Jiribam, Bangladesh, mun tina nam mite jouse phatthei boh in. nei umpi in tin. Tuni jong kikhop khomna mihing in a kabol khel u nei ngaidam un lang. Kathu ka-o kanampi uva keiho ding kabol uva na phatthei eibohpi diuvin. Hatchungnung Pakai Jesu minin kamu tauve. Amen. Hallelujah. Pathen houpen. Pathen pek te ma le. Pathen in. Ita moi me sin na lo. jousen lang, eina nompi diu ahi. Amen. Jing le kimuto kit taute, viewers ho nadamsel uvin.